Le saʻolotoga po fea o i ai, le olaga sa ou musu ai, ua oo mai. Ae po o le a ea le mafuaaga, ua taugata le soifuaga, le atunuu o lo o tagi mai ala. Taʻitaʻi o si o tamalo, taliga e fia faalogo, so siʻu fofoga seʻi mapu ai lou vaivai. Ae aua e te faatemeteme, vaai mamao le lautele, o lo o tau faatoalota laueleele. Si o tau fiafia Samoa, a o taumafa nei soloa, o ola ei ua lauiloa, ua soa i le lalolagi atoa. A o si faʻilaveto ai le moa, ma le miti le patuamoa, ma sina iʻa e teuteua le mea atoa. A mafaufau i aso alu i nai tua, ua mavae atu le taumafaiga pela ea e lava se galu. Le finagalo ma le alofa ia Samoa nei pologa, vaai lou faavae o le suafa o Ieova. Si o tauga fiafia Samoa, o taumafa nei soloa, o ola ei ua lauiloa, ua soa i le lalolagi atoa. A o si faʻilaveto ai le moa, ma le miti i le patuamoa, ma sina iʻa e teuteua le mea atoa. Ia, e ia te au le ava tele ma le migao e tatau ai, ia ou te faatalofa faafeiloai atu ai i lo tatou atunuu i lenei foi vaega o le tatou polokalame masani o Aso Lulu taitasi, aemaise foi o le auaunaga faaauau pea a lau Leitio Tautua, ia, aua lau faafofogaaga Samoa, i siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le Mapo Maia i Fale Nei. Ia, sau foi se taimi faagasolo ia polokalama faataoto foi ma fuafuaga o le tatou feagai ai i luga o peu galugalu o le ea, ia ae ua manatu ia o le a tatou mua ia i se tatou faafetai ma se tatou faamua i le Atua, ia ona o lona agalelei ia i lo outou soifua ma so matou ola. E lea ia o le a tatou vii ma faamanu atu i le alofa o le Atua i lenei aoauli, ia i le pese ua saunia. O le tusi e faasinoina mo le faitauga o Afioga a le Atua i lenei foi aso ma le tapuaiga a ona tagata faatuatua e ala lea i le tusi faitau aso a le EFKS. O lana matua o le aso nei, Sauni le Auvaa. Sauni le Auvaa. Tusi a Galuega, lona mataupu e 27. Ia, ona o le loaloa o fuaiupu o le mataupu, mai lava i le fuaiupu e 27 seia paia le fuaiupu e 44. Ia, ae talitonu o tatou, ia, o lo o tofu Tusi Paia lava i laoa ma maota. A maua sou taimi paganoa, ia, e lelei ona faitau ane i ai e matagofie foi ia le feau molimoli mai o lenei aso. Galuega e 27, ia, amata ona tatou lau faitau pe a maua se avanoa, ia, i le fuaiupu e 27 e pau mai i le fuaiupu mulimuli, le fuaiupu le 44. A o le manatu autu e afua mai lea i totonu o ia laina ma ia parakalafa ma lea parakalafa ua faitauina i le aso, e fanau mai ai le manatu autu ua filifilia e na latou tapenaina le tusi faitau aso e faapea, sauni le auvaa. Sauni le auvaa. O lau faitau i ai e foliga o le vaitau lea o le feaveaiga o le toeaina faifeau o Paulo i ona faamasinoga foi nei e pei ona faamasino ai e le Ekalesia Iutaia le toeaina. O se tasi la lea o malaga e agai i Roma ma le faamoemoe lava i le tulaga a o faagasolo ia le faamasinoga o le toeaina faifeau, ia e pei ona ou taua. Lea la e i ai le malaga lea e faapea, na satia i le vasa, 14 po talu ona alu, aso talu ona alu le faigamalaga, ia to faatautau ma felafoaiina ai le vaa i luga o peau o le vasa. O le tala a le mataupu lenei ma fuaiupu ia e pei ona ou faitauina, ua fememeai ia le alii taitai o le aumalaga po o le aliitai o le vaa faatasi ma le auvaa, ona o tulaga le mautonu aemaise foi o tulaga faigata ma le fita ua oo i ai le faigamalaga aemaise o le vaa. E oo lava ua latou mafaufau o le a sosola ese le afaina pagota faatasi ai ma Paulo o lo o noanoatia, tuu i le vaa a ia o latou o ese ina ia saili so latou saogalemu ma so latou ola. Peitai ane, ina ua avatu le fesoasoani a le toeaina faifeau i le taitai malaga, taitai o le toaselau, ia ma fitafita tau uma sa o latou leoina pagota faatasi ma Paulo na i luga o le vaa, fautuaina lea e le toeaina, aua, aua, aua lava ne i i ai se manatu o se tasi na te tuua le vaa. Aua ne i i ai se tasi e manatu e tuua le vaa. O lona finagalo, a outou tuua le vaa, e leai lava se tasi o outou e faasaoina. Tatou nonofo faatasi pea ma outou i le vaa. O le fautuaga lea a le faifeau toeaina sa lotolotoi ai i le malaga a pagota faatasi ma le tino o le toaselau ma lo latou taitai sa o latou malaga faatasi. E ui lava ina faigata ona faaofiofi le manatu, ae sa usitaia lava le finagalo o le toeaina, ma e sa faapea lava ona moni ma faamaoni lana mau. Na iu lava ina tini tau manuia le faigamalaga e ui lava ina fai mai ua le aoga le vaa faaleagaina, a o ola o i latou uma nai totonu o le vaa, ova ma le 200 ma ona tupu, e leai ma se tasi na maumau e oo lava i sona laulu po o se mea na afaina o se tagata na malaga faatasi i le vaa lea, e leai ma se mea e tasi na afaina ai. E ui lava ina fita tele aso o felafoaiina i matagi malolosi ma afa i luga o le sami, e moni lava le augani a Paulo, e leai lava se tasi o i latou e maumau. Le atunuu e, sauni le auvaa. A o sauni le auvaa, e moomia foi se aliitai o le vaa, se tagata agavaa, se tagata e tatau ma le tiute e na te taitaia le tapasā malaga o lea vaa. O lona uiga, e le gata o le taitai vaa po o le alii kapeteni e pei ona masani ai lona valaauga, a o lona auvaa, ina ia o latou mataala, ina ia tasi o latou faamoemoe ma ia tasi foi lo latou loto ma o latou ma latou fuafuaga fai i le alu ai o le malaga, pe toa lelei, pe soua, o a lava tulaga o le a oo i ai le sami folau ma le vasa folau. E foliga mai ia te au o le manatu autu, e le gata ina tatau ona saunia lelei le auvaa mo se faigamalaga, faapena foi i le alii taitai malaga po o le alii kapeteni o le a foea lea auvaa, ia i ai ia te ia le taitaiga e talafeauga ma ituaso faapea. Le atunuu e, ua o tatou iloa i le taimi nei, pei ona o tatou vaai i le fememeai o le auvaa a le toaselau, na o latou o ua foufou lava o le a sosola ese ae tiai ai pagota faatasi ma le faifeau toeaina o lo o ave ai i lea faigamalaga. O le a lava le tulaga o le a oo i ai latou, a o le mea sili ia o latou maua le ola le auvaa lea. Peitai ane, o si tuumumusu lea ma si augani lea a le alii le alii taitai i malaga ua filifilia e Iesu o le a na taitaia loto ma agaga o tagata faatuatua ma tagata talitonu i le Alii. Fai mai lana upu, aua ne i i ai se tasi o outou e tuua le vaa. E leai se tasi o outou e faasaoina pe afai tou te tuua le vaa. O le taitai malaga ma le alii kapeteni ma le alii vaa ua lava ma taosoina lona aoaoina lelei i taimi e luta ai le tai o le faigamalaga ma soua ai le vasa. O le alii taitai malaga na te iloa lelei ona pulea loto ma faamalosiau loto o lana auvaa, ina ia aua ne i loto vaivai, a ia maua le loto tetele ma le onosai ma le faamalolosi e feagai ai pea ma luta ma fita o le faigamalaga. O le ata o le vaa ma le ata o lea faigamalaga ma le ata o le auvaa, o le ata foi lea o le tatou faigamalaga faale-soifuaga o tatou i ai. Tele luitau, tele faiga eseese o lo o taumafai ai matagi po o le tiapolo e na te luluina ma lepetiina ma faataugaina tatou. Peitai, afai o e tumau pea i le vaa ua uma ona tapena e Iesu mo oe ma au, o le faatuatua, talitonu, ma faamoemoe i le Alii, onosai ma maua le filemu moni mai le Atua. Fai mai a upu a Paulo i le tusi lea sa faitauina, e leai se laulu o se tasi o i tatou e maumau, o lo o tausia pea ma malutia i tatou uma e le alofa tunoa o Keriso e lava ma totoe lea. Ioe le atunuu e, o le feau lea mo tatou i lenei aso. A o sagai mai luitau eseese ma le malolosi o nisi vasa ma nisi vaega o le vasa folau o tatou folau ai, aua lava ne i tuuna le vaa ua o tatou malaga faatasi ai ma Keriso, o lou faatuatua ma lou faatuatua, o lou talitonu ma lou talitonu, o le filemu o ia te oe ma le filemu o ia te au. Aua o le ala lea e tatou te saogalemuina ai. Faamanuia mai le Atua i le faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Ia tofasi pea le pelu faaleagaga a Lona Agaga e moli oo atu le feau taua foi o lenei aso i aai o loto ma agaga o le tatou atunuu. Manuia lau faasausauga, se i o tatou tatalo. O le saunia o i matou e faapei o se auvaa, E leai so matou faamoemoe i se faiaoga alii vaa e na te aoaoina i matou, ua na o oe lava. Auā o oe o le aliitai, o le ola nei ma le ola atalii, o mea o i lugana ma mea o i lalo nei, o le ola o mea e vaai ma le vaaia. E tasi lava le alii vaa ua o matou iloa matou te saogalemu ai i lona vaa, pe afai e te talia i matou, ua na o lau afio lava. O le ala lea le Alii e, e le alu mamao ai sa matou upu, auā pau lava lea o le mea e matou te faaleoina ai lo matou agaga olioli loloto, o le faafetai. Talamasi nei ane ai ia lou alofa le mafai ona o matou fuaina. O le alafai mai foi o lou atunuu i fanuga o lenei aso fou, matou maua le manava ola, maise foi o le fegaoioiaiga o matou mafaufau i le tagata malana o feagai ai. Faafetai, faafetai tele lava. E talitonu o lo o manuia lou lalolagi o ou tagata ma lau fanau faale-Faatuatua, aemaise o lo matou atunuu. Matou valaau i lau afio. Le Alii e, faafetai o le avanoa ua matou maua i le matou polokalama, a o la matou augani, tatou ma lau afio e tonu ma manuia ai. Amataina pea i le viiga o oe foi ia te oe pe a maea, ia saga faatele pea lou lava viiga. Le Alii e fesoasoani mai i o matou loto ma mafaufau ma upu a o matou gutu. O lau feau folafola, alu ia ma le mana le Alii e, ina ia fai ona tapenaina ai pea lo matou le mautonu i taimi e lutaluta ai le folauga o o matou fai nei. Ia o matou tutumau atu pea ia te oe o le Aliitai o le filemu ma le ola. Tama, faamagalo i matou. Tatou ma lau afio i le amataga seia oo i le iuga, foi le viiga o mea uma i lau lava afio ona o lou suafa Iesu. Amene. Ua malie mata e vai O ai ea le tagata ua e amanai ai Ua e faauluulu Taumasuasua lau ipu Faafetai Iesu Faafetai. Faafetai, faafetai, le filemu ua e aumai. Ua e sui lau amo mamafa sa ou pologa ai lo'u faaola e se mea manu oe. Faafetai Iesu, faafetai lo'u faaola e se mea manu oe. Faafetai Iesu, faafetai, faafetai. o lea ua maea momoli i le lagi le tatou faapolo ma le tatou faamanu, sula le alofa le faatuaoia o lo tatou Matai, ia e ala i le soifua lagima ua maua e lena itu, ia e talitonu foi e faapena lo ma seelua atu i lenei foi taeao ma lenei foi aso, ia ma le tama matua, ia ia Taavao Petelo, Taavao Mali Petelo Asomua, ia ma le polokalama masani foi. Lea foi matou te faatasi ma le susuga i le Faatonu, ia o le auaunaga ma le tautua lauleitio faasalalau o siufofoga o le taeao fou. Feau lena o lenei aso, e gata foi lea o le fesagaaiga fiafia a lo tatou atunuu, ia ina ua faasoa mai le agalelei o le Atua e talitonu ua manuia ai itulagi eseese i le mea o lo o outou tala faauto ma aumau ai, ia ma mau faafofoga mai ai i le tatou auaunaga ma le tautua. Taavao, ia fai atu ia se upu faafeiloai i si o tatou atunuu. Ia, atonu o lena ua mua mea i Matautu Sa i lenei aso, ona e ao lava ona tatou tapa le agalelei ma le alofa mutimutivale o le tatou Tama e ala ia Iesu Keriso ma lana taulaga togiola. Ia, ia nofo fale le aiga o Satuiamaa i outou finagalo lenei autu matagofie na sauniga e le fetalaiga ia Sagala Manu Faaeteete. Te faatalofa atu ai i le mamalu o le tatou atunuu, mapu maia i fale nei seia o tatou soalaupule lenei aso, a o a fuafuaga ma tulaga uma pei ona matou feiloai ai ma le faigamalaga mamalu mai Samoa, se mea sili ona matagofie o le feiloai o uso. Ua loaloa ona valavala i aso e tele. Taunuu ai le tala a le tusi, sa tatou vao eseese a ua tatou fuifui faatasi i luma o nuu ae le o tua o nuu. Malo le soifua Samoa, tupu ma ee aemaise o auauna paia a le Atua. O lo o outou tulivae i luma o le Atua i aso uma aua se lumanai o alo ma fanau a le atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia ae alo maia, alo maia se i tatou faafesagai i lenei aso. O le a se tofa, o le a foi se faautaga ia Sagala ma le susuga i le Faatonu ia Tuilaepa. Ia, o lena mai tatou te soalaupule ai lenei ituaso na faia e le Atua tatou te olioli ma tatou fiafia ai. Malo le soifua ma le lagi e mama, Satuala. Oia. Malo, malo le Sagala ma le afioga i le Faatonu. Ia, o lena ua faatalofa atu le tama matua, ia, aemaise foi o le paia maualuga o le tatou atunuu ua mafuta mai i lenei aso. Ia, malo, lea o lo o mafuta mai ia Tapunuu Agavale, ia, aemaise foi Sofa Tuia, ia, Mei Toia, ia, ma Mei Maria Taupo, ia, Sioane Semi, ia, o Answer Charles, ia, Helen Lesa, ia, ma nisi lava e toatele ua mafai ona mafuta mai i le taimi nei. Ia, faamalo atu le soifua ma le lagi e mama i lo tatou atunuu faafogafoga. Faagasolo pea le tatou polokalama i lenei aso, e tele lava ni vaega e fia oo i ai le talanoa a le tatou polokalama. Ia, a o le mea sili lava ma le taua, ia, o le avanoa toafilemu ua aumaia e le Alii mo tatou, ia, tatou te fesagai ai. Ia, o ai ea se tasi ua atoa ia te ia sona taupuleina o lona ola mai le pogisa ua mou ma lenei foi malamalama. Alii Taavao. Ia, aua e moni lava o lo o tatou faalogo i le tala i le maliu ma le oti, tulou. A o le mea sili o lea e maualuga le masina i lau tofa, faapea foi le afioga i le Faatonu ma le faletua. Ia ma le mamalu foi o le faigamalaga ua tatou toai taunuu ai i lenei atunuu o Amerika. Ia. O lo o maua le soifua i le afioga ia Laauli o le Malietoa ma le faletua, aemaise le nofo i alo. Ia ma le mamalu o le faigamalaga. Leaga le mea matagofie Sagala e feiloai atu i nai o tatou uso ua loa ona tatou valavala. I le tofa ma le faautaga foi i le afioga ia Laauli o le Malietoa ma mamalu o le faigamalaga. Ioe. Ia aemaise nai faletua o lo o latou malaga mai e taputapuai le latou latou i le ea ma le latou i le tai. Aua o mea sa tatou taumate i le ete pe taunuu pe leai, a o lea ua taunuu e le faataunuu e le Atua mea uma tatou te feiloai ai. Moni lava, moni lava saunoaga Peter. Ioe. E faapena foi le talitonu ai leai se isi o tatou taua o le Samoa e le lagona, e le lagona le agaga fiafia ma le agaga faafetai aemaise foi o le naunau mafuta i le faigamalaga i uso foi e pei ona vaeane ia o latou mamalu faale-Malo, ia aemaise foi o latou maasalafa i o latou suafa matai. Ia ae pei o le feiloaiga uso foi lea pei ona e saunoa Tavao. Ioe. Ia pei e fai si au tala foi ona o ia e pisa lava ia tala ia aemaise foi o le tulaga foi lele o Laauli. Ioe. Ia e pei la o pei o oe o le toeaina e iloa lelei lava oe. Ia ae pei o sa ta faatalitali ai foi lele talosia ia oo mai ia ona faatoa maua lea o ni avanoa feiloai ma toe faatepa ai i le tuanai o mafutaga. Mo'i. Ia, aua ou te manatua lenei tagata a o le i alu i le finauga o upufai a Malo. O se tagata o le musika le alii o Oi, oi. O O Laauli. O Laauli Leuatea. O se tagata o le musika, ia aemaise foi o le latou auso o se tasi lea faili iloga foi a le tatou nuu, o le latou, o le tatou atunuu e pei ona tulai mai le Sam. Ioe, I nai ioe. ona uso ma. Ae pei la o le uiga o lau tala, aua sa fai le latou faleoloa e faatau ai mea o kaseti ma CD, na e te silafia. Ioe, ioe. Sa i le maketi. Ia ma le Leai Fugalei. latou night club foi lea sa taua o le Apollo i aso la. Ioe, ia lena, aemaise le latou falekalapu lauiloa foi o le Apollo. Ioe. Ae pei la o le ma taimi lea foi lea vevela o maua foi ma Ia. suga tolu maana ave misiluki sua. Ioe. Ia e pei o si tama sa palasi i ai ia e fou nei ia le faleoloa kaseti o Dave Barker. Ioe. Ia a o Laauli lava pei o ia lea sa taulai i ai le vaai a alo pepese o le atunuu i na vaitau na o le auki o le kaseti, ia e leai se isi mea e sue muamua i le fale o Laauli Ioe. e maua uma i ina. Ia pei o ina lea na faatoa toe tomanatu ai foi lea mafutaga ma le uso. Ia ae le i see lona sa foi ia ma filifilia ai e pei o le feau o lenei aso. Ia ua filifilia e avea ma totino o se auvaa ua tapena e le Atua. Ioe. So o se mea alofa ua ia te ia aemaise o taleni ma agavaa, ia tonu o lona taimi lea ua valaauina ai e le Atua e faaaoga uma ai na meaalofa eseese. Mo'i. Lea e pei ona tatou faalogologo ma molimauina i ana folasaga aemaise foi tulaga uma o lona finau malo ma ana moemitiga mo le atunuu lautele. Ia, pau lava le tatou tatalo ia sagai ane ai o le tai ia te ia ma ia tatala foi moealuaga o manatu lelei. E fiafia tele le mafaufau o feiloai, aemaise foi la nisi o Minisita Lagolago ma Ioe. Ma o i foi la alii Pila lea e faamaonia ai le mau foi lea e ave soo pea i le tatou leitio. O Samoa o le aiga. Ae. O Samoa o le aiga. E le talaese lau saunoaga po o lau fetalaiga Sagala. Leaga o tatou lava ia o Samoa, o le aiga e tasi. Ioe, o le mataiai foi lea po o le fatuaiga tausi lea a le Atua, o aiga. Lelei lava. Ioe. O le aso ananafi na ou faalogo ai ua saunoa le afioga i le Palemia i le Sui Palemia lea a le HRPP ma le susuga lea ia Faatoese foi le alii o Leulupo'o foi lele i le Palemia e uiga i faamasinoga. Ei. Ia. Oi le oi le alii Ulupo'o. Le alii lea Leaga e toatele le au Ulupo'o. Sa tau ona faanumera o le toalua ma le afioga ia Tuilaepa. Oh, ia o le ulupou maualuga lena. Ia. Ulupou umi a. Ioe, lapoa pei se a foi nei se tagata pii. Okay. Ioe. Ia. Ia na ou faalogo ai i le saunoaga a le Tamaitai Palemia, o le umi o le saunoaga ma le faapupulaga e le afioga ia i le Sao Faapito o mea na tutupu i totonu o le Falefono. Sole, o la e saunoa le Palemia ae faalavelave atu lava tama. A mea foi la ou te fiafia ai i le afioga foi i le Fofoga Fetalai, o le tau maoga ae o le Sui Palemia, onosai mai, o lea e fai le saunoaga a le Malo. Ioe, aua tatou te faalavelave. E i ai le tou taimi pe a maea mai le, ia oso mai le ulupoo, ia taofi atu lava. O mea ia, o mea foi ia sa tutupu i totonu o le Faamasinoga, i tala feaveai ma mea sa tuuaina ai le Palemia ma le afioga ia Laauli ma ai foi ma Olo ma Faumuina. Mea nei o lea e tau faapupula ma faamalamalama atu e le afioga i le Palemia. E le o ni upu faigofie. O upu lava e sili atu lava o upu lava e falepuipui ai, o saunoaga na a le Tamaitai Palemia. O upu e le talafeagai i le faafofoga a le atunuu. Na ou manatu ai lea, e ese le tele o le tofa a le afioga i le Palemia. Ioe, e le faapea ni saunoaga a le afioga ia Tuilaepa a o tulai mai. O le tau fai atu lava o lea, fai mai, ia ua e vaai o lea ua soli Tulafono, lea foi ua faalavelave. Ioe. E faapena le tulaga o le tatou aganuu ma le tatou agaifanua. E i ai le feavaai ma le a foi lele ma le fetuutuunai le tofa ma le faautaga. Aua afai lava e poto le tagata ae leai se tofa, talofa e. Po o le tele o ana mea ma le a ae leai se faautauta, ia e misi atoa. Tailo i ai i sou finagalo ae nai manatu. Ia, e tatou e vaivai na e tatou e timuga eseese lava ia o tatou manatu ma lagona i so o se mea a. E moi. E eseese le tatou faitauina, e eseese foi lo tatou faauigaina, ia e faapena foi le faaaogaina. A. Ioe. O le mea taua o lo o taoto i totonu o va o mea eseese nei e tele, o le mo le mea foi lele e te aumaia faimau mea e tausi ma faaaoga ma e ola ai ma tausisi i ai. A. Ioe. Aua po o le a le tele o upu felafoai ma tala e aumai avatu, ae a leai se aoga ma le faaaogaina se lauga o i ai i totonu o ia mau upu ma ia mau tala feaveai. Ia e pei lava o le mea foi lele, o le savili lava lea na agi nei, tatou toe faalogo foi taeao ua toe agi foi. E moi, e moi. Tatou toe faalogo atu i le isi aso ua toe agi foi, ma toe agi foi. E pei e taua foi lele se aoaoga ma se lesona e fanau mai i mea taitasi. Ia, e sao lava. Ia, e mafai ai ona o tatou tilotilo ma set foi tatou agai i ai. Ah. Ia. Aua o lea ua tatou agai i le tulaga foi lea taavao ua e silafia ua tatou matutua. Ah. O le fesili tele lava ua tulai mai, o le a le tatou mea lea e fai mo le tupulaga lalovaoa lea e mulimuli mai? Ah. Afai la e o i ai se avanoa i le taimi nei tatou te faataotoina ai se alafua lelei e mulimulitaia e a tatou, e outou alo ma a tatou fanau mulimuli mai. Ia o lona uiga e uma foi le tatou vaitaimi e matamata fua. Ah. E leai se tatou... Matamata fua lo tatou taimi e leai se mea e molimauina ai o le taimi lea sa tatou tulai mai ai, sa tatou atia se pa foi e omai si a tatou, nai a tatou fanau ma matamata ma vaavaai i ai. O le mea lea e te taua i le... Ia, e manao foi le e foi mai le tala i le faigamalaga lea tatou te feagai nei i nei. Ah. O lau matamata i le po lea sa tatou feiloai i le po o le Aso Faraile, se pei foi lele ua tavaai i se aiga foi lele ua foi mai se latou tagata na alu malaga i se mea ona o se faamoemoe lelei. O lea la ua taliu mai a o lea ua o atu uma ia ona tauaiga e alaala ai, pei o tulaga masani. Masani na tupu i totonu o le fale lea e tu mai tua. A taunuu se malaga a se aiga i totonu o se fale o se nuu, e pei e lamalama e le nuu lena po o le a se taimi pe fai se alaalafaga. Ioe. E pei e faapena lau matamata i le po o le Aso Faraile foi lele, ma ou aumaia ai foi lele le nuti momoia o lou loto i lau vaai i lou atunuu, lou tilotilo i lou atunuu ma se vaega o ona taitai ua mafai ona maua avanoa faimalaga mai. E umi se tatou talanoaga i mea nei i le faagasolo o le tatou polokalama i le aso taavao. Ae pei na ona ou faamatali le agaga o le fiafia ma le olioli loloto, ona o le faamoemoe ua faataunuu e le alofa ma le agalelei o le Atua talitatalo. Ia, e talitonu foi o le toatele o le tatou atunuu o lo o talimau mai i o latou nofoaga e mamao sitete e ui lava ona o Amerika lea tatou te i ai, ia, a ua le mafai ona paau mai. O le tatou polokalama la e ao ina o tatou molimoli atua i o latou laoa ma maota le taua o lea anoāfale sa molimauina i lea foi po, po o le Aso Faraile. Ia, faasolosolo mai seia oo i le Aso Sa. Pei ona ou fai atu, e le laitiiti se tatou tala. E le laitiiti se tatou tala. Ae o le toeitiiti mafuta mai foi ia Sengelika. Ia, e sao sikenge po Se Italia foi Sengelika po o le a se mea o nei te i foi ua faaofiofi mai foi saga ia ako laau nei e na ua faalogo mai o lea ua faaofiofi le tou komiti. Ia ua pei lava la ua faalogo atu ua nofo ma Savea. E a? Pei lava ua faalogo atu ua nofo ma Savea. Nonofo faafefea? Kau nonofo po o le a le a? O la ua pei o faaipoipo ia. O? Ka ilo i ai. Ia lelei o le mea taua lena. E lelei lava le fai ma o faamama. Faamama. Pei o faaku ma faapoululila le a e le i faamama. E le iloa po o le a se aso e faamama ai. Ke le iloa po o le a le uiga o lau tala lea ou te fesili ai e le o maua se tali o lau fesili. Ke le iloa po o le a le faamama lea e te taua. Ua la e taeele le isi vaega, ia laei mama, ia po o le a. Faamama o le agaga, faamama o le agaga e se faifeau. A le faamamaina ia o le tino Fai se la mama, sulu e le isi mama a le isi, fai le tatalo a le faifeau e ia fua tele le niu, faamanuia le laaiga. O lena, faamama. Ioe, faamama lena ma faalogo lelei pu o kaliga, oi, tulou lava. Ia la Faatulou i le atunuu. Ioe, Faatulou i le tulou lava atunuu. le atunuu i sau tatala ua sese atu. Ia faalogo foi o la siufofoga i se apoapoaiga a le faafeagaiga na te faamama ua. I. Ia uluola ma fagafagau ma ae aua le, ioe, ae aua le faatutusolo ma le tupu o le pisa o le atunuu. Faatutusa. Faatutu i totonu o le latou mutuka po o totonu o le fale. Totonu o le latou potu. Ioe, po o le potu ma. Ia. Ae lelei lava le o e faamama ia no atu lava le taotoo. Faapaia, e a pe a tuu i le faapaia? Ia aua o le faamama, ia, ae pei a faapaia, o le mea la lena e fai e le faifeau. Ia manatua foi le mea lea o le faapaia e tele ona uiga. Faapaia ai le maka, ia kiga ai lea o le maka, leaga ai ma le maka. Ia pe te ua paia se mea o le tino, ia na leaga ai lea o ona fofoga. Ae sili ai le mea lea o le faamama, ua na ona avatu lava faamama loa. A o le mea lea o le faapaia, ia te ua paia ai le maka, leaga ai le maka. Ia na te i lea ua faapea, ua leaga le maka o si teine. Pe na fasi e se isi, po o le a se... Ia o le pei o le mea lena lena le e afaina ai le tatou soifuaga ona o le faaaoga sese o le upu. Ia, na. E faapaia, ia, e moi lava o totonu lava o le falesa ia e fai ai mea na o sauniga paia. A o mea o sauniga foi ia e faamama e fai ka fafo aua o aso nei ua fai solo lava mea o faaipoipoga ua fai i luga o paka, o luga o le sami. Faaipoipoga o ka vaai ua fai lau koga laau, Ioe, fai koga laau. Ia o mea la na e tatau ona faamama lalo o laau ae fai ai latou faaipoipoga ma faatutu ai ma fai ai latou taumafataga. O ia fai faatutu faaipoipoga. Nei, e uma ona omai lea faatutu i mea e fai ai taumafataga ma Vaavaai po o a mea la e fai. O le le mafaufau la le uluga faaipoipo le mea lena. Ia o mea e faapea. Mai faatutu atu o la e nofo mai le valaaulia. Ia, aua e muamua faatutu ma ai le luga o le laulau ma fai le taumafataga tulou lava le upu e to ia au, a le to atu au to ae se isi. Ioe. Ioe. A le to oe to faatasi tatou. Ia tatou toto faatasi. Ia e tasi lena upu e tatau ona faaaoga sao a, aua o le to, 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 to ma ni to. Ia ae fai mai isi tagata o le toto ai lava na toto ai lava. Ia pei lava o le mea o le toga talo po o le toga fai, toga taamu. Aua ke toe, aua ke toe oo i mea na i toe fai mai foi le atunuu e pei o lau toga fai ma lau toga talo lea na fai mai e ave e toto i lou potu i lea vaiaso. Ia aua o mea e tatau ona fai e ni atunuu nei aua ua taugata foi le soifuaga. O le ave i totonu laau e toto ai le fale. Toto i le fale ma fai ai ia taumafataga po o tafatafa o le umukuka. Ia po o lalo o le laulau, po o a nisi mea e faaaoga i ai. Ia, na ona tatou talatalanoa ai foi na aua o mea na ua seasea faia e o tatou tagata Samoa i nei atunuu. Pei na o le matala TV, ia taotooto, ia, ae le alu e fai se mea e maua fua ai le meaai. Ioe. Ia, vaai foi lea e le i uma ia tatala foi e tusa ai ma le fiafia, ia ta vaavaai atu foi i Alaska ia, a. Se vaai se kenya o Cecilia Tunamala lele aka mai i so. Malo, malo Cecilia, faapea oe e te le o i nei. Ia po o fea mea na e te alaala ai, alofa atu, ua ta le toe vaai ai ia te oe, ai ua toatele sau fanau. A o taitai ia, ia. Feoloolo foi nai tamaiti aso la. Tau faalaitiiti lou tautala i lena mea. I te i ua tu fafo se mai lea. Ae leai o tala lea e fai atu e aua ua leva ona ta le toe vaaiga i teine nei a o aoga i Kaposa i Samoa. Oi, o le vaega lea. O le vaega lea na aoga i Samoa lea ua ta teʻe loa ua vaai atu i luga e. Oi, a o le taimi lea o e asiasi aoga. Io, le alo o Tuigamala. Io. Manaia le vaai atu foi i Alaska i le feiloaiga a Alaska ma si faigamalaga e ui ai ina laitiiti aso, ia e faapena foi Utah. Sao lelei ia. E ese le, pei o le faailoga lea foi lele, ae aua foi e fetaui le sau o le faigamalaga a nai alii ma le faatoa toe tatala lea o tuaoi. Ua pei ua tatou oo lava i Samoa, pei lava o lea ua tatou i Samoa, a, pei lava o lea ua tatou malaga i Samoa i le fesagaaiga ma le latou alo mai ma tatou faasasaga atu ma tatou laulua fesilafai ma faafesagai. Ae leaga le mea manaia o le valavala valavala ae toe faatasi. Ioe. Pei o le tala foi lea le uii lea na le iloa. A. Ia, oi lea na alu e faamaimau oa, e le i le iloa na o le fia poto na alai na alu ma moa ma mea a le latou aiga faamaimau solo ma. Ia uma loa toe tepa ea ua leai ni mea e ai ai, toe sau i le tama ma le fanau ma le aiga. E ese le manaia o tala i le Tusi Paia a e faatatau i le tatou soifua ma le ola. A A foi lea na ou fai atu i le isi aso a, o le Tusi Paia ua uma ona lalaga lelei e le Agaga o le Atua le mea e agavaa ma talafeagai mo lea aso, ma lea aso, ma lea aso, lea taimi ma lea taimi, o le olaga. Ua le fautua se kenya o meleage e tua lele e aumai. Ea. Fai mai e faakuku ai o laua e sao le tamaloa. A, tano fai a, malo Meleane. Ia. Kai lava Aumai sou mo le taofi fautuaga. i le ta mataupu. Ioe, leai o lea ou te faafetai ia Meleane i lana fautuaga. Ioe. O le mea lea sa, lea sa ta talanoa ai nei, Tavao. E ese le taua o le faavasegaina a le Agaga o le Atua o le tusi lea e taua nei e tatou, o le Tusi Paia. Ioe. O afioga uma mai le Agaga o le Atua. E ese le taua. O, e i ai le isi tagata e lotu, ae le fiafia e faitau Tusi Paia. Na o le lotu lava. A fai atu la i ai, ia ae sau loa la le atamai foi lele fai mai e leai o le Tusi Paia ia o le mea lena a le faifeau e e fai. Faitau e le faifeau ma lauga ai faifeau. Ia, ae a oo loa la ina faatino le foliga o le soifuaga ma le olaga, ta te iloa lelei lava. E te iloa lelei lava i le tautala, e te iloa i le faatinoga, e te iloa i le savali ma le tu, ma so o se mea. Ioe. Leaga o le ou te tilotilo au i ai, o le taitaitama aupito sili lava lea ona le mafai e tatou ona tuu i lalo le itio foi fai mai e le tuua i lalo o le laulau, ae tuu i luga. Ia pei o se moli foi lele e faasusulu atu, afioga a le Atua. Ioe. Ia. Faasusulu atu afioga a le Atua ina ia mafai ona faaolaina ai nisi tagata o lo o faalolo o latou agaga tapuai. Ia. E leai, e pei e aveese le mea lena o le faalolo. Mo le ola foi lele le manatu i le tausiga a le Atua. Ia aua e leai se isi e alu atu faalolo mai lona ola ae faapea foi lele o le tagata ua pei ua le amanaia le agalelei o le tatou Tama o i le lagi. Sau loa i nei na o le oga, ula lea mea, ula lea mea, ai atu lea mea, ai ae lea mea. Ae ua galo ai lava ma le Sogisogi i lea mea, sogisogi ane i lea mea. Tago atu i lea mea e manaia, ia tago atu i le isi mea e leaga, ia na leaga atu ai lava lea ma lona. Talofa e i nai tagata. A la sa faamanuia e le faifeau lana malaga mai i nei. Ia faapea mai foi ma matua, ae alu i o alofa mai. Ioe, ae na ona sau lava i nei sogisogi solo, ai atu lea mea, ai ane lea mea, tui ae lea mea. Ioe, ia ona galo ai lava lea o nai matua ma ia falepuipui loa. Ia, e toe fai atu ai tagata la fai mai, e o le iloa e au le mea lea na tupu ia au anapo. Ioe. Ia, a la faatoa toe manatua ai i ina matua. Ioe. Ia ma le faifeau na faia lana lotu ma faamanuia. A na alu atu fua lea i le matou ofisa fai mai e tuli ai lana community service ae e le i fai atu se isi alu e fai na mea. Ia ae soia ia. Ia le olaga lena, o mai i nei ua le toe se mea ua alu uma mea Alu solo atoa, ai ae lea mea, tago atu i lea mea, kuikui ae lea mea. Ia, Sogisogi atu i lea mea. Ia kei lea ua giniva ai galo ai ma le aiga. Ia lena. Ae maua atu o la ua moe i lalo o le fale tapoleni Kei mai loa, kei mai loa ua alu le malaga ae fai atu ia fai mai, sole, se tou leaga alii le tau. E tau mai alii le malaga alii, a le iloa la ona iloa ga. Mai o kei nga nga o mai sole, se matua tou O si ou uncle. Leaga alii se i, e foi se si o outou alii e se i fai mai alii. A le mamao le mea e sau ai. E tolu vaa e sau ai i Savaii, sau a lea, a koe te i ae a fai mai, ua alu alii le malaga le vaega lea, a lea ou te le iloa. A lea o le ga foi lele, o lea ua filo mai nisi tatou talanoaga faikea, o le tau talanoa fiafia foi le faigamalaga ua alu. Ioe. Ae fai mai sole, ia a tou fiafia sole, matua i kau ma lou kiga le. Ou iloa le tala gagafi foi le, ia. Aua foi o au ia ou te le faalogologo au i nei mea o ni fesootaiga ma ni ke matamata au ia i lau TV ma ae ua ou te i le fai mai o le matou O le matou faifeau ua alu le malaga, a la e ae le iloa o la ua uma ona sogisogi ma. Ioe, ae le i taua i ai se faifeau na ona iloa na le malaga, a ua le sau ai e ona le Na? Alu fua ai ia mea le manuia ma kuikui ae ia mea, sogisogi atu ia mea. Ia na toe te i ae loa fai mai, ua alu alii le malaga lea na ou faalogo i ai. Oh, Ua alu alii. E le ka... O ke le iloaga sole ua ou ke fai matou pese lotu i le Aso Sa ae fai mai. Faatoa ou malolo lea mai lau sifi. E talofa e sole le popoto o tatou tagata e fai le mea o le pepelo. Lea ua matua leai lava se mea na avea fai mai. Ke loa la, se na ou iloa la e ala atu nei i Samoa la ua ka atu le Winston Union. Ioe. Ala atu le i Samoa la fai mai le aiga. Ala atu le malaga ngai tama alii a feagai ai. A fai mai ko luanga langa ke faigaluega vaa i kai. Ae le iloa e le faigaluega. Se leaga le tagata e pepelo sona. Aga maua le food stamp maua le. Ioe. E sau ai si tama fai mai ke lua le i fetaui. Fai mai, e mamao le mea o faigaluega ai o ka latou San Diego. A le iloa le le nofo ai tafatafa o le. Ia o matou e tosoa mo mea o vaa malelepe foi e. O le malaga na na sau o i Long Beach lea na tali ai. A o feagai ke? O i Compton. E la faapea le aiga o lalo i Okilagi la, o i o luga i Wellington. O Compton. O Compton. Ae la fai mai tagata, o fea mea ngai ai? O i ngai Compton me kau e Parkville. Ia. O ngai Compton i mea nga o Parkville nga o ngai. E mamao ma le mea lea e mamao tele. A o le matou atuga la le faakasiga a le lotu nga na fai le weekend nga O kau ai loa le au vaega na ia ou fai atu loa i le matou aiga. Ka ka piʻo atu i le Western Union. E ka se whakala i o i E se mea nga le la e fai whaakau ai le lakou pepa bingo la e fai. Ae kasi foi ngā mea ua le kau le lafo ai kupe a tagata i Samoa. E lafo atu fai mai o pepelo mai fai mai o mea faalelotu, mea faalenuu, ae o atu bingo ai o. Se o tagata sole, o kala moʻi sole, e sao, e sao le upu foi lele. Ke sao loa e oki. Ia e sao. Alo fai po le mea o po le mea faapea ai o tatou tagata, ai po o matua e mafua ai po o latou. Leai. Ea. O ngai a lakou kalegi. Ai sao a. O ngai a lakou a kalegi. Ai. E se mea le akuaiga e fua matua. Po le mea ua oo mai loa i nei ua vaai le tele o le lalolagi faapea la, ia make ai la ia le vaega la. Ke le toe tusi ai o lea ua maua le mea ou te filemu ai. Ia la e fiu ae sue mai, a la ua le iloa le address la e alu i ai. A la ua tusi ai le numera le kamupani la le. Ei. Tatou tagata e lea pei ona fai atu e leai e pau lava o Pau lava kalegi. o uiga, ioe. O ngai a latou kalegi. O kalegi na maua mai o latou Kalegi, tuaa. o le kalegi a le isi ia, ia o le. A sau lava le tagata i o e toaga e lotu, e lotu lava. E lotu lava. A sau le tagata foi lele la e sa gaoi i Samoa mo e totolo ma ia sau lava le taumafai e tau fai foi i nei, ae na o mea e maua ai i puipui. Pe totolo atu le faamalamalama a le aiga ae faga i le mea uli te alo pau ai lalo fa mea oi ka fefe. Ioe. E ke totolo. Aga faga foi lele ua laki le ola ae maua na le laukaliga moku. Ioe. Ia na fekau i loa, sorry. A mea le ngai loku laukaliga. Laukaliga li. Ia, Ai mai, oi, makou fusuaga. Ioe. A mai le kuinga o le Mexico nga sole ua laki lo ba fasikelega o le Spaniolo nga. Ai lo ua laki le punga i lalo ma le faamalama. A se a pulu kalinga fa o ko fefe lo ua ki. Aua ka fefe lo ua li i o ke le koe mo kolo. E kalokalo le o mai kuku fua i faamalama fale o aiga. Ae leai ni faamalama i Samoa na o ka o le pola lou le apo. Oi, ko fefe. Kama, kama foi lele o la e kamo ele mo kolo la e kuli ako la e valaau aku le au mo kolo foi le o i la kuli mo kolo. Pue mai. Ala foi valaau le mo kolo. Pue mai. Pue mai ngai pio ai ngai fale. Ngai pio ai fale ai ngai ai le lo ia la nga kokolo le fale le si ai. E tangata o kākou sole ese le malie o uiga o Ai ese le mau mafaufauga o tagata. Io. Ia pe ke ua la ku pio i lalo se ako a le si aiga nga la fe ale ala fe wa ia le aiga. Nga la ko kongo le ako fu e umu hore. Nga nga la ve nga ka nga kongo le ako. Ai o se ako ai sua le pua. Ia le le sua le pua a le nga ai le mai le la. Ai, malie tele o tatou tagata. E malie, ia nga ke ale ua alo atu ai foi mai ia koe kuli a o ia ale nga mo e kolo. O ke manatua foi le isi foi i ia makou a. I o i le E kongo. foi la le isi tamaititi lena foi lele. O lana amio la lea foi lele. Tama foi lele e le iloa po o ai tonu le tagata e alofa i ai, a o ai le tagata e ita i ai. O lana amio la lea, a. Faapea ke lua talanoa nei e ke fai atu loa. Sole, a lea, fa sole, shh. I faafetai sole ua ka feiloai foi lenei aso sole. Nofo nofo mafaufau a, a ua ou tei lou vaai mai. Ae na ona e fuli lava lou toa ua e alu foi lea e oso atu le Vaai mai o lua talanoa ma lau tama mai se sao se ua leva ona ou fia faamavae ua tainoino. Leaga faatoa ave'e le $10 a la ua alu fai mai o lou inoino ia le tagata la. Ia ua te i lava ua ua feiloai fai mai o Ua lona laki lava lou sau ua vave ai ona uma atu ai se ua pese atu. A leaga ave i ai le $10 Ua maumau e le $10 si tama. Ia o tagata sole o le popoto ia. Ia ua ua ae foi i Samoa le mea lena. O le tala atu foi lena la ua tu mai ma lenei lava fusi tele o le lima o la e ua gigi i se mea o se vai pou foi lele. Ia fai mai a se faamolemole pei sau $1 sou pasese ai mo toatua. O le lima, ae leai se mea. E fai la lau tala alii Tavao, leaga lea ua e oo la i le mea lea ua ou manatua ai loa. Le isi foi a kalatuga foi, lau alatuga foi tafao i o foi lea. Ia, o taitai le iloa ua oo vale a tatou i lena mea. E ua tate'i ia foi le laki nofonofo ai totonu la e faatalitali le faatauga foi lea. E, ua po mai, uso, malo. Oi, malo. Le masani ai. Ke le masani ai. Mai, se, faamolemole o au ou te sau mai tua i Savaia. E, e $10 le pasese e alu i tua. E tau sue aso ka pasese. Ia loa la. Ia, ave loa i le kupe. Ave loa i le kupe i ai foi le mea. A o le mea na tupu o Lipila. Sau loa i tai i le mea la e i ai le maketi foi lele na fai ai le free market. Sole, e le i atoa se itula talu na uma ona ave le tupe i uka i le faleaiga o Pinati i le tagata lea. Tagata lea e fai mai e alu i tua. A ua kei foi le kosa fai mai, kosa mai le sipi ko fai mai. Uso. Faamolemole ou te sau mai o i Tafikoala. E fea? Ua sui le mea e sau ai. Tafikoala. Ua sui le mea e sau ai, ua sui foi ma le pasese. A ua kei lea lou ka fai atu. Oh. O ngā uiga ua e foi mai mai Savaia, a lea ua e alu Tafikoala. Fai mai, leai o le matou pasi lea e alu nei i le 4, ma ou fai atu, sole. E o lea na avatu nei foi i gauta, ke le iloa lea na tatou fetau i gauta i le faleaoga Pinati lea na avatu le tupe ke pasese. Fai mai loa ma le tama, oh ia, faafetai tele lava. Ia na ou iloa oe po loa ma ukalina. Ioe. E se le malie o tagata ma o latou uiga. Ua kama mai foi nai o tatou tagata, a tagata e le aooga a le matua lelei o latou taleni sole. Ioe. Ioe. Oi. Ia, iloa toeitiiti mafuta mai ia le tatou uso a auauna mai Niu Sila. Ei, ei. Ka fefe foi, ka fefe foi lou uso. Ka fefe ai o fai foi sona pale ma sona. Ou vaai atu i le isi ana polokalama na talu ai nei lava foi ua. Ei. Koe koe a ina fai se pule tasi. Talofa e. A o le mea e lelei ai, o Niu Sila. Ia, ma ia. Lelei o Niu Sila e kele ina nonofo tagata i o latou maota foi o le malulu e le feoai. Mai le tagata lele sole ma lana tala lea fai mai ua ta masani ai le taga o le pola ae alu i le atoa. Malo lava le soifua, faafetai lou loto vale ia te au. Ae a faamatala atu mea o la e fai i Samoa ae fai mai ua ou masani. So le se faamolemole aua tou te faapena mai. Aua tou te faapena, o mea tatou te e le moe vaai. Kolo le toeaina. E moe savali ae le moe kolo. E se aso ou te moe i totonu o le falesa. Ae ou te le faia mea na na e faia i Samoa e sola atu ai i ina. Ioe. Ou te moe lava i le mea e moe ai Keneti, e te le moe savali. Ma e ke le moe kolo, e ke moe kolokolo, Ia. Ke kolokolo agai i le falesa. Ke moe moe savali Moe moe ma e kolokolo i le falesa. A la ua nofo ma fai mai o sole. Ia alofa atu, fai pea lau mea lena. O lou loto vale mai ma ma e foai mai au mea na na fai ma au. 5 minute e tea i le itula e 3, ta atu foi se tatou pese lea se tasi, ia. Ioe. Va ai foi foe o le tatou mafutaga i le aso, ia, a o mafuta mai nisi o le tatou mafutaga, le susuga ia Utufiti, ia, aemaise foi ia Faasoa Ioelu, ia, o le susuga ma le uso ia Kulesa Lemusu, ia, ma Faamanatu Manatua, ia, malo le soifua, faafetai mafuta mai, ia, aemaise foi o Lanu Pita, ia, ma Tauvaga Tuifatu, ia, Bob Nuola, malo le soifua, Nomeneta Maluafou, ia, aemaise foi ia Ale Luaria, ia. Lanu Peterson. Tao Molioo, ia, malo le soifua manuia, malo foi le tauatai. Tatou maua lenei aso fiafia i le taitai lava le tatou taimi o lea e faagasolo le tatou mafutaga, talia foi ia tatou ofisa faasalalau mai Aukilani, ia, mo le lualuaina o le tatou polokalame i le aso mai le la foi tafa o le tatou auaunaga faaofisa faasalalau, ia, ma matou atu i inei, maua le tatou fiafia tatou te eva ma mafuta ai, ia, i luga o peau galugalu o le ea i lenei foi aso i le polokalama o le Mapu Maia i Fale Nei. Ta atu le tatou pese lea. Tele ai le tiapolo e fai sau pepe. O le pepe o le po. Ha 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 he he he. Sau ia la ina malolo tatele. Fia fia mai mai atate. Se io pese pese atu i le ea. Se io pese pese atu i le ea. Siufofoga le Tāmita mai le RSA, ia i le pese lena oka oka e lauhani, lauhani faapelepele, ia soaina ai foi le tatou polokalama ma va ai foi foe o le tatou mafutaga i luga o peu galugalu o le ea i lenei foi vaega o le aso, aso 10 lenei o le masina o Aukuso, ia o lea ua 12 minute tea i le itula e 3. E i ai le faamoemoe, ia o le itula e 5 o le afiafi nei, ia e faamutaina ai tatou auaunaga ma le tautua, ia o le faasilasilaga taua lenei mo le mamalu o le tatou au faalogologo ma e maimoaina pea ia le polokalama ma le auaunaga a le tatou leitio ua le faataunuuina, le faataunuuina ia le tatou polokalama o le afiafi nei, ia le polokalama lea a le leitio o le Tautai Ae, Tiute ma Faiva, ia pei ona feagai ma le susuga ia Taula, Taupapa Masina, ia le mafai ona faataunuuina ona o ni fuafuaga tatau ma talafeagai foi, ia o lea ua tolopoina ai lea polokalama foi i lenei afiafi, ia se i talasoifua le vaiaso fou, ia ona tou toe mafuta foi lea i luga o peau galugalu o le ea e pei ona masani ai i vaiaso taitasi. Ae mo le afiafi nei, ia e maea loa foi ia le tatou polokalama i le itula e 5, ia ona po ai lea o le po i le tatou mafutaga i luga o peau o le ea ma le auaunaga a lau siufofoga o le taeao fou mai ana polokalama o lenei foi aso Lulu, ia seia talasoifua ia le vaiaso o lumanai pe a talasoifua i ai lo outou soifua ma so tatou ola. Ia, o le toatele o nisi o le tatou atunuu o mafuta mai, susuga ia Jerry Faalogou Saofai le Ta, ia Luma Pauli, ia aemaise ia Sofina Andrew, ia ma Veni Levi, ia Java Young, ia malo le soifua, malo le tauatai, Ale Luaria, malo lava, faafetai tele, mafuta mai, faafetai foi mo faamanuiaga, aemaise foi le faamalosiau mai a le tatou atunuu, ia aua lava le tautuaina o lo outou mamalu ma le auaunaga e pei ona feagai ma lau leitio faasalalau le siufofoga o le taeao fou. Peter? Oi, ia, se teine foi o Luma Pauli lele lo o faatalofa mai. Malo le soifua i lau afioga ma le nofo i alo ma le aiga, ia, aemaise foi ia Elena Galetua. Ia, alofa atu, faafetai i le tou lagolagoina o lenei ualesi faasalalau o le... Aemaise ia Paul Shaminko. Oi, ioe, ia ma si tama o Paul. Meleane Tua. Ia, alofa tele atu. Ia, fetalaiga foi ia Tuiloma Komisi Meleane, ioe. Ia, e le faagaloina lava le tou lagolago mai o lenei faasalalauga mo le siufofoga o le taeao fou mai i le Long Beach. E ui lava ina tatou taumalele mai nisi o itumalo o lenei lalolagi, ia ae faafetai i le tou faafofogaaga ma le tou valaau mai foi ua matagofie ai le tatou faasausauga i lenei itula o le aso. Ia ae faamanuia tele le Atua i mea o lo o outou alaala ai ma saili manuia ai aua si o outou atunuu, ia po o si o tatou atunuu, aemaise paia i aiga ma ekalesia o lo o taputapuai mai i le tatou aumau ai i lenei atunuu. Ioe. Malo. Alofa tele atu. Malo le soifua. Feiloai atu ia Faga Mana, aemaise foi ia Uaeloa Situgasu Masaniai, ia Tiulu Nifolau, ia ma Soo Fuimaono. Malo, malo le tauatai. Ia, Fandolea Sione. Tagi i lima. Tele le tatou atunuu mafuta mai foi i lenei aso, ia, o le faailoga lea o lo o tatou o maua faatasi se aso fiafia ma se aso soifua laulelei i lo outou mamalu, ia, pei foi ona outou maimoa mai o lo o faapena le manofonofo atu ma le toeaina nei, ia, aemaise o le faafiafiaina o lo outou mamalu. Alofa atu Lupematasila ma Faletua ia Fasavalu ma aemaise le paia o le Tauaaga ma Galuefa ma le Tula o Sanogo ma tagata o le Vavau. Malo le soifua, faafetai i le tou lagolagoina o le tatou mafutaga i lenei aso. Ia faapea foi le tina ia Fagamana, ia alofa tele atu. Ia mo Moevita lele Taia. Taia. Malo lava, faafetai. Ia Mataoa Ioane, malo lava le tapuai mai, ia ma Stanley Roof Liu. Ei. E le galo lava outou ia matou tatalo, talofa e. Ei. Ia manuia tele mea o lo o outou alaala ai. Anafina, Lui. Lea foi e fesili mai le atunuu fai mai po o toe fai nei so outou aiga. Oi talofa e, e leai o lea e faatalitali atu pe afai o e manatua mai ta ita i lenei aso. E o le toeaina o lea e faaletonu lona mafaufau, ia pe toe fai se isi aiga, ia po o le a faamonite loa. Seiloga lava e fai mai o le a sau, ia ona ou talia lea o lau maliu mai ma lau talaau mai ta te mafuta pe a e lava tausi ta ita. Ioe. O ia ke le koe tausia se fafine, o lea la e faamoemoe tausi loa oe le fafine. O te tausia pe afai e sau, a afai e le fia sau, ia. Ioe, a le la sue se isi o te tausia. Ioe. O, ia lena. O te le O lea manao sue se isi e tausi e le toeaina. Ioe, o te le manao e tigaina fua se isi e tausi au, o te manao o te tausi ia te ia ma lou alofa tele ma le faamaoni pei ona ou E tele le alofa lea e totoe ia te oe. A, E le matua ova atu i le 2 tausaga. O, ia, ma lava lena. Ioe. Lava lena. Ia, ma si kaiga o Melissa Sam, ia, ngā e ko ke valaau atu lava, ia, ma si kaiga o Moeava. O Moeava ea lea ku mai ipo, ia, ma Gafa, ia, Maria Alsio, Ei. Ia, malo lava. Alo. Ioe. Ua talitali pea le tamalo. A, Ioe, tali le tamalo e. Talitali pea pe po o le mea ua ma'i moi ia si kenge suga pe leai. Ah. Ia, malo Afitoto, ma kenge o Marie. Ia, e leai, e le galo atu lava outou, Alosio ma si o outou aiga. Ioe. Fai mai itu malae lilo mai ava. Malo lava kelo. Ia la koe sue foi ngā ua uma ngā alu lau faaselau. Oi sole, a se malo lava faafetai, e le i a koe se selau. O le ko a kolu a manuia lau taumafaiga alofa mai. Fai mai o lou malosi pei o le malosi o le lioga. Malo Marie, Alosio. Oi vai si tamaititi le o pap o le Nuuola. Malo. Malo. E mafai le tauloko. E piko a uma ka ele kangaka le o pap Nuuola. Pa uma ka ele a? Ioe. Malo. Malo, pei o le sami mea na ku mai e kamole o pap. La pei a fisi mai ona fakafaka pei ua maalili. Ai. Pei e foliga o se makafaga lau ogeoge le. Ia ma si kenge le o me tala tau i tau tui vaiti. Malo lava me tala kai lava le valaau mai. Ka fefe ai ua kumukumu foi kai i matafaga a tatou nei. Ia, leaga o taimi o le vevela, ma le isi mea la e manaia le faasee. Tele i asiasi i ai, a. O faasee ai angafi. O sa e faasee ai angafi. Na fe ia lau papa i luga o lau taavale o te fealuai ma. Oh. Ioe. Malo lia faauma. Malo lava, faafetai lava valaau mai. Sa tatagu la lou kino le ogeoge a? Leai leaga foi o ke alu i lalo i mea o sugale foi e le sami. Oh. Ioe, ko au ea ai kalaga o Marineland. Oh, oh. Ia sa'o laga o oe foi ia o le tagata o le moulu. Ia manatua foi aso la o fai kauvaga a Maulu e. Ioe. Malo Ruth, oi Rura, Ruru, Ruru. E te uati, alofa tele atu. Ia ma tino o lea fetalaiga. Nai tagata o le mafuta mamao mai. Ioe, ao lava talofa le e. mea o lo o mafuta mai isi o tatou atunuu. Ioe, ia o iga i Australia i Melbourne. Ia, tena. Ia e faafetai o lea e maua foi e nai nei tinā ma nai tuafafine ma nai tamā ia e valaau mai le soifua ma le ola i. Ou te faafetai lava au alii taavao. Ona o nei, ona o nei ala fesootaiga. Ioe, ioe. Mafai ai foi lele ona aoao mai foi lele o tatou tagatanuu. Ioe. E le gata o le latou maimoaga, o le latou faafofogaaga, ia, o le latou tapuaiga, ia, aemaise foi o latou finagalo faaali mai. Ia, aua o tusitusiga uma ia ta te vaavaai atu i ai, ia, o latou finagalo faaalia ia. Ioe, ioe. Faaali mai lo latou loto fiafia, faaali mai lo latou loto le fiafia, faaali mai ia latou fautuaga, Ioe. O faitioga, ia, vaai. Ae lelei foi la le aumai o latou finagalo tatou te faasoa i ai. Aua o mea faapenei, tatou te le iloa atu po o le a le oi vai le pulou o si tamaitiiti. Ioe. Ai se pulou. Ia, ona o lea ua mafuta mai le fetalaiga Tietia i le taimi nei, ia, o le a tuusao loa foi a tatou faasalalauga, ia, tatou te faafesagai ma tatou soalitio mai Aukilani, Niu Sila. Talofa Tietia, malo le soifua. Talofa. O le agaga fiafia, o le agaga fiafia ia te au lenei taeao ina ua tatou toe mafuta ma tatou toe feiloai i lenei taeao fou ma lenei aso matagofie. Le alofa foi ma le agalelei o le tatou Matai Sili i le Lagi, vaavaai atu i lua laufofoga fiafia ma le lua lau mata mafiti, lau mata ataata lenei taeao fou. Ia, vaavaai atu ese le lua aulelei, o le alofa o lea o le Alii i le lua foi soifua tautua ma le lua soifua galulue i le Malo tele o Amerika pei ona i ai. A vaavaai atu foi i le laei o le toeaina, oka, o ou faapea pei ia o Pe a o le laei. Faapea ua toe ola mai Mautuna. Ioe, o ou matamata foi lea o lau te vaavaai atu i le laei o le toeaina, faapea pei ia o fulufulu mamoe ia o le fai mo ia afu mafanafana, le ua sui mai ai le laei o le toeaina o lenei taeao. A o le agaga fiafia ia te au, faafetai mo le tatou feiloaiga. Pei lou leo vaivai e fai ma fofoga molimoli o le susuga o le Faatonu, pulega a le Radio Samoa ma le aufaigaluega. Faatalofa ma le agaga faaaloalo atu le lua vaa sealua lenei taeao, ia aemaise foi le faatonu o le tatou alaleo le siufofoga o Samoa mo a taeao i Amerika. Ia, malo le soifua laulelei. Manatu, ia, o le a tatou tala mea faasolo. Ia, o le a lafo atu ia lenei taeao i le lua pito laau, ma tatou amata mai ai leaga o lea na ou vaavaai atu, ua lua tali malo le vaiaso ua mavae atu. Ia, Ia, faafetai. Se avatu se tala, se fetalaiga foi i le afioga i le fetalaiga ia Sagala e faamatala atu ai le ma faamoemoe. Ia. Malo faafetai, Tiatia, mo le feiloaiga manuia i lenei foi aso, a o faafofoga lo tatou atunuu tapuai, ia, mai lava i ona mauga tetele seia oo i ona mauga iti, ia, aemaise foi o lena itu i le Ofisa Faasalalau mai le Fetalaiga Semau, ia, ma le taupulega le tatou leitio i Aukilani. Ia, faamalo faafetai le soifua lagima ma le taeao manuia ua tatou maua. E i ai le talitonuga o lo o manuia mea uma, ae o le a amata loa ia le tatou mafutaga, ia, i ni tala otooto foi o mea tutupu o lena foi vaiaso na tuanai nei. I le weekend o le vaiaso na tea nei, ia, na tuvae mai ai le faigamalaga mamalu foi a le afioga i le alii Minisita o Faatoaga, ia, po o le Taitaifono foi o le Vaega Faaupufai a le FAST, ia, a o le tatou faigamalo foi ua tulai mai ma tauavea le atunuu i le taimi nei, ia, o le afioga lea ia Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Smith. Ia, aemaise ia nisi o Minisita Lagolago e pei ona o latou faimalaga faatasi mai, ma o se vaaiga matagofie ia le feiloai atu o le paia lasilasi o le atunuu na amata mai lava i le malae vaalele, ia, seia oo mai ai i le taimi o le uluai feiloaiga, ia, faagasolo mai ai lava i le weekend atoa lava i le Aso Faraile na tea nei, sa feiloai ai ia le aumalaga foi ma le community a le tatou atunuu i inei i California. Ia, o se vaaiga matagofie na tupu i lea lava po, ia aemaise o le molimau foi a le aufaigaluega totofi a le Atua sa auai i le sauniga sa feagai ai i lea po taitaia e se tasi foi o susuga i le toeaina ia Miss Powena Tagaloa, ia aemaise foi se tasi o toeaina o le Matagaluega a le EFKS i Amerika o le susuga ia Andy Leavasa, aemaise foi o le toeaina malolo ia Tauoa, ia sa mafuta uma ai ia foi auauna i lea po matagofie le lolofi mai o le atunuu, molimauina Tiatia, ia e pei lava o se feiloaiga fiafia a se aiga ua taliu manuia mai se latou faigamalaga, ia le feiloaiga faaleusoga i lea po a Tumua ma Pule, ia aemaise foi ia lo tatou motu tele i tatou motu o fiafiaga i Tutuila ma Manua, ia pei na atoa e pei ona fai atu i tulaga o tatou fesootaiga o Amerika nei, ia o lo o atoa tino ai le li'o o le masina i le faitau o Samoa aoao. O le mea lea sa vaaia i lea po o le Aso Faraile, ia le lolofi atu o le atunuu, e le gata ina lulu aao, ia soa faatasi i fiafiaga ma sivasivaga o lena afiafi, ia a o le molimauina foi o lo latou agalelei faagasolo, ia ua i ai lava aso atofa mo fuafuaga o faigameaalofa, peitai, le mafai ona taofia ia le aao mafola ma le agalelei o le tatou atunuu, ia na faaalia i lea lava po o le Aso Faraile. Maea le po o le Aso Faraile, ia ona sosoo ai lea ma le taualumaga lona lua foi a le community ma le aumalaga lava i le sauniga tele sa faia lea i le malumalu tele i le aai o Carson, ia o le malamalama o le lalolagi, ia sa faatumulia ai foi le mamalu o le atunuu sa tuua tapuaiga o lena taeao, ia ae autovaa mai lava e tiga le mamao mea nisi e alaala ai nisi o faafeagaiga, nisi o toeaiina, ia ae na susu mai lava ma auai i lea sauniga tele ma le matagofie i le aoauli o le Aso Sa na tea nei. Maea le sauniga, ia ona faasee atu ai lea i le hall a le Ekalesia lava a le Malamalama o le Lalolagi, ia na faapenaina foi na le mafai foi ona taofia ai ia faaaloalo maualuga a le paia tele o le tatou atunuu, tauaiga ma uo ma aumea mamae. Ia ae le gata i lea, sa faapitoa foi ia mo le avanoa na tuuina atu i le Afioga i le Taitaifono aemaise o le Laulau-a-Fono ma le Susuga i le Faafeagaiga ia Tanielu Taisi Alaelua, ia ma le Ekalesia a le Malamalama o le Lalolagi, ma e sa latou fai meaalofa ai i se faiga meaalofa tau seleni tele lava e ova ma le 10,000, ia sa faaaluina e le Ekalesia, ia ona o le faaalia lava o le agaga Samoa ma le agaga talimalo ina ua asia laufanua o California aemaise foi Amerika nei, ia e sui mamalu o le tatou Kapeneta aemaise o le Palemene, ia ma le faigamalo e pei ona tulai mai. Maea ia le tautoonaiga i le Aso Sa, ia ona autovaa lea o le faigamalaga mo Alaska, tasi le aso sa talimalo ai foi le tatou community i Alaska, ia ona tuua lea o Alaska e sosoo ifo ai lea o le Setete o Utah pei ona i ai ananafi ma talimalo ai ananafi, ma o ia lava feoaiga uma a le aumalaga o lo o faaalia ma molimauina foi i luga o upega tafailagi le talisapaia ma le oeoeina e le paia ma le mamalu lautele o le tatou atunuu o nopiai i nei sete eseese, ia lo latou talimalo fiafia ina ua afea e le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva aemaise o Minisita Lagolago ma sui o le Kapeneta, ia aemaise foi o le sui o le Ekalesia e ala i lana TV2, ia le tatou Malo o lo o feagai nei ma lo matou setete i California nei. O le aso lea ua foufou e toe taliu mai ai i laufanua o California nei, ia e foufou ai le taliu toe foi atu i le atunuu, ia i le faaiuga o le vaiaso po o le Aso Sa o lumanai nei. Mo le tulaga o lo o i ai, ia o lo o vaaia pea le agaga fiafia ma le lupe solo mai, ia o le agalelei faaalia ua le faapitoa lava i se aiga, ia a ua faapena lava ona faaalia le agaga o Samoa atoa, ia i le lagolagoina o lenei faigamalaga taua foi ua asia ai lo matou itulagi i Amerika nei. O le faigamalaga e pei ona autovaa mai, taitai mai e le susuga i le Laauli a le Malietoa, ia o le Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva, ia ae faapea foi le Afioga ia Fepuleai Faasavalu, Minisita Lagolago o Leoleo ma Falepuipui, ia aemaise foi o le Afioga ia Niuava Eti Nie, ia Minisita Lagolago o Galuega ma Galuega Tetele a le Malo, ia aemaise foi o le fofoga o le Vaega Faaupufai, ia o le fetalaiga ia Vaa Aoao Salumalo Alofipo, failautusi lea o le Vaega Faaupufai, ia ae faatasi ai ma le alii pule o le polokalame o le Soa le Pule, ia po o le ala ata foi lea o le TV2 a le EFKS TV. Ia o le aumalaga lea ma o latou masiofo, ia ua matou talimalo ai ia i totonu o Kalifonia nei i lenei vaitau aemaise o lenei vaiaso o lo o faagasolo nei lava la fuafuaga uma ma polokalama feiloai atu o le mamalu o le atunuu i le faigamalaga, ia seia paia lava le aso Toonai mulimuli nei, ia ae matou te le i lululima ma faatofa. O tala atu na o nisi o mea taua ua tutupu i lenei vaiaso aemaise foi o lena vaiaso ua tuanai ia i laufanua o Kalifonia nei ia matou nei i Amerika. Tala o le tau, o lo o sologa manuia mea uma, vevela tele le la ia matou, faatumulia foi ia matafaga aemaise foi o taelega masani, masani ona faatumutumulia ai le mamalu o le atunuu ia i taelega ona o le sailiga lava o se malu i le vevela tele o le matou tau, o le tau o le matou penisini, ia o lo o faapena lava ona i luga pea le maualuga. Ia a o le tulaga lava ia o le siomaga saogalemu o le tatou o tatou tagatanuu po o le tatou community, o lo o agalelei pea le Atua o lo o manuia mea uma i lo matou nonofo aumau ai i totonu o Amerika nei. Ia o nai tala ia ua mafai ona faamaumauina i lenei foi aso ma le tatou fesootaiga Tiatia, ia ae lafo atu ia i lena itu, manuia lau faasausauga Samoa. Malo faafetai, faafetai tele lava lua vaaselua lenei foi taeao, manino le faafofoga o le tatou atunuu. Ia le tulaga foi pei ona i ai ia mea o lo o tutupu i totonu o le Malo tele o Amerika. Ia aemaise foi le taunuu atu o le faigamalo, ia po o le faigamalaga a le FAST, ia i le totonu foi o le Malo tele. Matau atu i luga o upega tafailagi, faapea foi ia le tulaga o lo o agai atu i ai le, ia le faigamalaga. Ese foi le mataina, manaia tele foi ia le feiloaiga, pei ona e saunoa i lenei foi taeao, ona amata atu lava le malae vaalele, faasolosolo atu ai lava. Ia, e taua foi lea feiloaiga aua o lea ua tulai mai le faigamalo fou, ia ae faafetai o lea ua maua le tou mafutaga ma le afioga i le Taitaifono, ia aemaise foi ia sui o le faigamalo, pei ona malaga atu ai i totonu foi o le Malo tele. O le a le auga tonu o le faigamalaga lau lau tofa Sagala? O le faigamalaga lava ia e pei o le faamoemoe lava ia o le asia o itulagi eseese o nopia i ai le mamalu o le tatou atunuu ina ia moli oo mai le agaga faafetai faavaega faaupufai ia i le tulaga foi sa lagolago atu ai ia tama fanau a le atunuu ia e ala lea i le taimi a o faaigoaina o le FAST supporter, ia o sui lagolago uma o le FAST atu i inei i Amerika, ia ma isi itulagi eseese ae pei ona ou taua i totonu o le tatou news, Asia, Alaska, ia o Utah, ia o sitete eseese uma ia sa latou faamaopoopoina ia le vaega lea o le FAST supporters, ia aua le lagolagoina o le Vaega Faaupufai a o tauavameaina foi le tau faasaosao mai o lo latou sa ia i tulaga o faiga palota. O le agaga la lea o le faigamalaga, ia ua maua le laolao lea e aumai ai ni sui o le latou, e ui e le o le Vaega Faaupufai uma, ia a ua avea le afioga i le Minisita o Faatoaga, ia aemaise foi nisi sui o Minisita Lagolago, ia ua fai mo latou sui e faafetaia le atunuu taumafai atu i fafo nei. Ma le faaaloalo Tiatia. Malo faafetai. Ia, lea ua manino foi la le auga autu ma le agai atu o le faigamalaga i totonu foi o le Malo tele. Ae faafetai o lea ua amata mea atu ia outou i ina le Malo tele, aua o outou o lea e tele le seleni foi lea e fesoasoani ai i nai o tatou aiga i Samoa. Ia, ae ou te vaavaai atu foi i luga o upega tafailagi i le tali malo foi pei ona i ai. Faamalo faafetai atu i le auaunaga ma le tautua a le tatou leitio, le pulega aemaise foi le aufaigaluega. Ia, aua pei o oulua lea na ou vaavaai atu o lua faafeiloaia foi le aumalaga faatasi ai ma le afioga i le Faatonu. Malo fai o le faiva, malo foi le manatu i le tatou atunuu, aemaise o le tulai mai o le tatou faigamalo pei ona i ai. Logo faatutuila le faafofoga o le atunuu i le aso nei foi taeao pei ona i ai le tatou mafutaga i le tautua ma le auaunaga a le tatou alaleo, le siufofoga o Samoa, le siufofoga o Samoa o le taeao fou pei ona i ai. O nisi o vaega mea o lo o tupu i totonu ia matou nei, tulaga pei ona vaavaai ai foi i totonu o le faigamalo tele la faigamalo latou Niu Sila pei ona i ai lenei vaitaimi. I le taimi nei, o lo o agai pea ia mo faiga palota a laiti foi e pei o ni tagata lagolago po o fea e agai ai po o fea mafuli agai ai le lagolago a tagata i totonu o Niu Sila i faiga pati taitasi. I le vaavaai atu la lenei vaiaso, ua maea ai ia se tasi foi o faiga polokiki ia po o le faaiuga lea o le palota faapolokiki a le One News Cancer, a le public poll, pei ona alu ai i luga ia pasene o le pati a le ACT. I le maea ai o le faiga palota laitiiti, e 4% ua agai ai i luga le lagolago o tagata i le faiga i le pati a le ACT. ma ua tulai mai ai pasene mo lea foi pati 11. Mo pasene o lo o atagia mai ai e mafai ona faatuina se faigamalo fou i totonu o Niu Sila i le galulue faatasi ai o le pati o le National ma le pati o le ACT. Ia, tuu mai le taimi nei, 60 i le Labour o lo o faaauau pea ia le lagolago o tagata mo le Labour, ae pei ona faamauina talu mai le amataga o le tausaga ma e faatusa ia Setema le tausaga talu ai, 10% ua sau ai i lalo pasene o i latou ua latou lagolagoina le Labour. I totonu o le 5 tausaga o le 10% lea o lea o lo o tulai mai ai. Ma i le taimi nei, o le National e 2% ua sau ai i lalo ia le lagolago o tagata, ae o lo o tumau pea le maualuga, ia, po o le tulaga muamua o le National i le taimi nei, 37% o tagata lagolago, tulaga lua i ai ia le Labour, 33%, ma le ACT e 11%. Pei ona ou fai atu i le taimi o sola, i le galulue faatasi ai o le National ma le ACT i le taimi nei, e ono tulai mai ma fausiaina ai se faigamalo fou i le isi faiga palota mo Niu Sila lea o lo o loma nei. Ae pei ona taua mai e le taitai o le National, ia Christopher Luxon, ia faatasi ai ma le taitai o le ACT, le susuga foi ia David Seymour, e ua manaomia le taimi nei ona fausia se isi faigamalo fou mo Niu Sila. Ia, o le tulaga na o lo o agai ai ia matou i nei, ia, ma le faigamalo foi, o lea lava o lo o agai ai le lagolago. Ia, manatua foi tatou, o le taimi nei, ia, o lo o vaavaai lava i le tulaga o le tulai mai o faiga pati ma o latou taitai, po o fea e ono mafuli i ai le lagolago o tagata, ia, ua taugata le soifuaga. Ae o lea foi o lo o matauina o lo o agai pea ia tagata i le mea e ono taugofie ai le soifuaga ma fesoasoani mo tatou tagata i le taimi nei. O le Aso Faraile nei o lo o i ai le faamoemoe le Ekalesia Katoliko o St. Luke's, aua foi se latou dinner e faatinoina ai, ia, aua foi nisi o faamoemoega o le Ekalesia. A o lo o maua ai, o se avanoa lelei lea o le a mafai ai ona talimalo ai i le faigamalaga a le FAST pei ona malaga atu i Amerika. Ae talosia ia le alofa o le Atua ia fetaui le faamoemoe o le Ekalesia ma le taunuu mai o le faigamalaga, leaga o lea o lo o taua ai, ia, e pei o le failauga faapitoa o lenei foi faamoemoe o le afioga i le ia Laauli o le Malietoa, e pei ona i ai ia le malaga mai, ia atonu la o ia o le a avea ma failauga faapitoa o lea foi faamoemoe po o le dinner lea a le Ekalesia Katoliko lea o le a faia i le faaiuga o le vaiaso. O le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, le afioga ia Laauli o le Malietoa, Leuatea Fosi Smith pei ona i ai. Ia, o nisi o vaega pei ona i ai o lo o agai pea le taimi nei ua fai si saoasaoa o le tauvaga o lo o agai ai matou mo faiga palota laiti po o faiga palota foi lea faaitumalo. Toatele foi nisi o alo ma tamalii o le atunuu, o lea ua sii o latou aao i luga e fia tauva ai, ia ma fia avea i latou ma sui momoe o itumalo taitasi, ina ia mafai ona fesoasoani mo tatou tagata aemaise le community i Samoa, faapea foi le Pasefika. O lo o i ai foi alo ma tamafanau o le atunuu, o lo o i ai le alo o le atunuu, o lea o lo o momoe i le sailia lea o se pulenuu mo Aukilani, ia, o lo o agai foi i ai ia le lagolago a le tatou atunuu ma o tatou tagata, ina ia mafai ona avea pea ni sui o Samoa po o ni tamalii o le atunuu, ia e fai ma o latou sui i totonu o nei faalagamaea i totonu lava o Niu Sila nei, aemaise o le sailiga la lea o local boards po o i latou o le avea ma sui tauva i totonu o faigamalo, ia, po o itumalo taitasi i lenei foi atunuu o lo o matou i ai. Ia, o le tulaga pei ona i ai nisi na o tatou tala pei ona otooto atu ma le faafofoga mai le tatou atunuu, ae o lo o loma le faiga palota matou i le tausaga fou. Ia, ae pei o le tulaga lena o lea ua vaavaai agai i ai. Ia, ua amata ona tauva ia pati taitasi. Ia, vaavaai atu foi po o fea agai i ai le lagolago o tatou tagata, ia, aua ia le tulai mai o se isi foi faigamalo na te tauaveina lenei foi atunuu e pei ona matou i ai. Le tulaga o le tau ia matou, o lo o sologa lelei ma manuia mea uma, lagi lelei le tau, se i vagana ai le malulu o lo o i ai matou, a o lo o sulu matagofie le la, ia pei ona i ai. Ia, o se tala atu lea i ni mea o lo o tutupu i totonu o lenei foi atunuu o lo o matou i ai, ia, a ou te iloa o lena ua fesoasoani atu mo le maimoa foi ma le silasila mai ma le faafofoga mai o tatou tagata i totonu o le Malo tele o Amerika. Malo, malo, faafetai. Malo, soifua, faafetai Tiatia. Mo le fofogaina o le fofogaina foi o tala o mea tutupu o lena itu. Ioe. Ia, o lea ua e tuai laitiiti mai lava, a ua fai mai le loomatua nei, ai foi o tapena mai ni au mea o a foi lele o asiasiga ia e fai nei, aua o le malaga lea i nei, ia pei e foliga e talia agai so o se mea. Ia, sa faasaosao foi i ai le leo o Amelia i le po o le aso Faraile, faailoa i ai tapo vai foi ie. Lea na talanoa i le vaiaso lea na tea. Ia, ka vaaia le talia fiafia le le fia faalogo mai i ai o se isi o le aumalaga i vai a le loomatua. E le i taulia vai, o lea lava e tau faatau ma tatau vai i lalo i mo le mea o le solo. Talofa e. Ioe, ia malo, malo. Ngā mai le asiasiga a le loomatua lava i aso a Sagala. Manaia le asiasiga a le loomatua. E ui lava ina tau feoai foi lima o le loomatua, a ua laki foi lava o le tele o faifeau foi sa faavaoa le loomatua. Ia o le tele foi lava o i foi loomatutua e lotoleaga i ai, aemaise foi lau teuga a le loomatua i lena afiafi ua ova foi lona okumigi foi lava ia e taugata ia na aumai i ia outou. Fai se tala i o i le tama i le Na laga le na tau tupu le pisa o le toeaina leaga e sau lana faiva le faalanu ae sau tutu mai faapea. Oi, ia, ia. Galu atu le toeaina i o i lau i le taimi. Galu atu le toeaina i o. Na alu atu ai o mo ona ofu na ofu faasee. Oh. Faasee i kai le oneone paepae a lona pito. E pe te ua sau le alu e faalanu ae sau faapena i Oi talofa e. Le gogofo mai tiga e tau faatau ia mo mea o vai e gigi ai o latou tino pe a ae mai faiva. Oi. Ma e aoga i ai le lau tuava ma le mea lea o le lauvi. Ai la oe i ai a. I, i. Uma le fia feasogi o le faigamalaga i le muaulu o le loomatua. Ioe. O le loomatua lea sa na momolia ia teutusi foi ia i luga o le faigamalaga a. Ia e fiu le loomatua e tause'i mai lona lima e pu'e atu e Minisita Lagolago foi lea o le fia feasogi mai ai i ai i le vaai mai le lamolemole o le muaulu o le loomatua. Ia ma le isi mea ua faapea ia le faigamalaga ai ua leva ona faiilagi le folauga a le loomatua ai a gae atu i gana e ova i gana le loomatua. Na omai lava o la e fai le lagi, ia, ona o atu lea i ai e malilie o la e tau fai le lagi o atu ai lea i o i faatali le malaga. E kai lelei, a mea sili na, fiafia le fiafia o lau malaga ina ua vaai le loomatua i gā, ae vaai atu le lau malaga ua toulu lau loomatua ua le, ua pupuu le ulu. O ka ko manatu aemaise foi la le Minisita Lagolago o Leoleo. Ia. O manatu foi lele fai mai, pei lava na ou vaai i lou igoa i o i le lisi lea i o ia matou. Ia. Ia, ka vaai atu lava le loomatua foi lele pei ua. Ia, leaga na ua sui le igoa o le loomatua, na ua, o le igoa o lona uso laitiiti na na alu atu ai. O sui. O le passport o lou uso laitiiti na na ou sau ai o. Ua sa pefa i o ia tatou, ia lea ua. Ia. Na ua alu atu, na ua paka ea na ua alu atu ai. Ia, o David Parker. Lea alu alu fai o David Parker. Ia na mai e ia Parker. Ia kai ai, ua paepae ala ke kiki pe ia o Parker. Se vai la sau kala le loomatua. O le a la se lua feiloaiga ma lau malaga. O le a sau fefe ua matua i faapupuu faasasao lou ulu ae ina ua e oo lau malaga. Ma le magogi lava o le loomatua O le mea gana, io, ua e le i taele loomatua. Ke ua e taele foi au fagu sausau. O le a foi le igoa o le Ia e leai lava ni fagu sausau na o le mea fagu lanumoana foi e masani ona fofo ai ma'i ai i Samoa. O le toe Ua sasala ola i o le black flag a le loomatua. Ioe. Ua. Ia, ua Fai o le toe afe kuli ia iku. O le a foi lau fagu le fai ai o ala fau pe a o ngai alu i au pe a o ngai lia pia. O le Asia, o le Asia. Ia, o le kulimi lava lea a le Asia lea ou te faagaga ma le mea o le Le ua le black flag a le koiga a le loomatua e. Ia ma shampoo foi ngale o le o le blue blue shampoo. Bluetooth. Ia. O ngā ke whanga le shampoo no Bluetooth. Io e ma le mea o le baby oil. Oh, sorry. E maseese e. Oh. Se i uku mo mea o. Pepe ai po o vai. A ha fefe ai lelei oe ngā ua mau atu ai le a foi. E le faigamalaga o ngā ke soifua mai. Ngā, ngā lea ke fai atu ai. E ke fai O le ala sau O le a sau kali le ke minga fai atu le Minisita Lagolago Leoleo o ngā vaai lou igoa i o. O whai e o ke ara kura o whare pui pui e ia. Ioe. Pei lava o le ao ia te au ni mea la e talanoa mai ua ala e whakakarikari e pera kura i o lo kaloa mau ma whai. Ioe. Te whaalogo atu ala e musumusu e lolo makua te kia mai. Ai la i ngā mea. Nā ngō whai e ave ese ngā mea ngā kukupu aku i nei. Te whaalogo atu mai, me ro mua aru so kisi e koe la kua kape. Ngā mea. O le ua sui o le ua use nei. Ah, ia ua o e whanganga kusi e lai kusi o la. Ioe. Au pea kusi i Ameria nei e lai kiki. Ngai loa la le, e ngai loa koe inga le lua kalogaga ma le Minisita Lagolago. E ma kalagoa ma le Minisita Lagolago o la e alu e whangoka, o la ngala maula. Ia, a le le ia e mai. A le le fai kakala foi le kama ngā sa ngala kama makala le koʻiga lua kalogaga ma le Minisita. I ka iro ia i wa fai kakala mua le le ko poi mea i nei. E o mai anu malanga le kau pisa i ma ma malelia. Ea? E kau pisa i wa nga konge malelia i le uku. Me me uku pua a foi e. Ua maua le uku lo makua uku pua. Oi ea? Io, ua whai ai ke ke pua. Ale alu kia ia e le afoinga e kangaka ia ngā waku i malanga. Ngā waku e whakari i Ka malanga. vaai aku a foi le le faamakamaka fuā o falekua o ngai Minisita. Ia. Ua le moku le alo le loo makua i luga foi lele ia. Sogi ane i ai auli, sogi ane i ai ia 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 foi lele ia. Ia ia. Le ai ia niuava. Ala foi tau faasaosao aku foi ia ia le vaa foi ia o Kapuala ia. Ioe. Ae ua ala ae ua ala fau loo makua o vaivai. Nga. Ye ua ka kau fiu e sei mai ana kau ua ia koe e Kapuala o karau. Ioe, e anga le kama e kau whea ai soni. E la ko le amio ka miki o Kapuala. Ko pea ku te ko mai ono nguku fe o le e kau avau ke o kusi an malanga a. Ana ki kiro mai sa ko rua e wha iwi aku e lo maka e ua popo le. Ah. Ioe, a waru ken kiki ma kua onga whakasi ngā sale i moa, i ngā le vi. Ia. Ia, o kaku nei e ua popo le fua o wana nguku e koe foi mai a e e onga la nguku ia tapua. Ioe. Ka alofa. Mai le pō ngai i le kaavale. E? Ua mafugafuga uma ia ala fau loo makua. Nga. Longa uiga ua mafugafuga koe ma le ulu lakou ia. Langa lou makua e. Fako le lou makua. Mai le fale ua pele loo makua o se koke i le ngā pō. Ka loke solo e le malanga ia. Ioe, ia ala fau e sino makua. Ka alofa e. Agai fiafia la le malanga tina. O loo fiafia ia ni malanga e kau le kau kakala ma e kau le ai foi. Ai po le ea. Oh. Ke alofa i se kama o Laauli ua kau le ai. Oh ia? Ua kau le ai se kama ai po le mafaufau. Nga le Minisita nga laku pe nga laku malonga falekua. Nga mai malonga falekua ma la whanga o koʻolua. Oh. E le ka wanga au au e le sika mai kiki whai mai te ma whainga ma ko ngofo i ngeo whaku e le ngeo pepa ngofo mau. Oi, ea, ia. Ia ma le si mea ngā foi e ese le ingoa ngai ke alu i maua koe ma se kama kiki ngā ia au. Ioe. O whaku e ese lo ngonga ngo sa wai Samoa lo passport kuai. Ia o le o alu i o van lia. Oi o vale lia. I wa ngai ke ingoa mai wa ngai whangau ke mio lea wha whanga lea o. Io e van lia wa e wharia wha ana wo so i fafu. E ngā whaingoa i loa ua lo makua ma le koinga. Oh. Whaingoa ia Valeria, le whakere ngā le ngā le anga i le. Ia, ala sau vavaai, la sau vavaai lou makua i lau kama o Sagala ngā, i ngā kaimi. Fifi ai ia ua ka, ia. Ko au vaai a le ko lua Sagala. Ia. E ese le lai kiki o le kenkiki. Ua muli muli aku ai. Ua muli muli aku i ko lua Sagala. Ua lelei ua muli muli mai a Sagala ua ngei foi ka mai kiki o le amio valea ia whangumere mm. Ke ke oso sola mo se falekua. O le mala. Ioi. Ua e kukusala ua misiluki le popoi. Ia ku ko sua sa ukala ua se aku ia ke oe. O la e faafofoga le atunuu na e. Ai, lau tala ua e faapulou le atunuu o le atunuu tele. E le se mea lau tago e fua faapulou. E lelei o la e le pulou tietie e faapulou ae ai le atunuu. A te vaai i le ngā pō a. Pe ua tu i makiu o le loo matua foi lele le. Ala. Ia wai fai mai e alu mea alu ai alu ko ko a fai mai o ka lunga. E i ngā mea i le ngā pō. Pei o le O te alu ai o le oso o le minimoke foi lele le pisikoa foi nga pule le kolisi aso ia sa solo ia pia. Te ka mia i solo lo matua i le vao ka maloloa i le pō le ngā. Nga ngalu aku la ko inga le pō nga fai nga nga ko i. Ua kumukumu ifo me le o koe whai le me lo matua se i ako. Ai a foi. Ia ka lo fasi le maku. Mea nga whaikeke nga lenga solo mai nge o se i ako i ngā maketi. Ioe. E e e Ua se i loa whare Ai foi wa ai foi wa ai kangoli ai foi wa ai fai sisi lau malanga i liliu aku lau insua i ngā wanga ke ah. Ai Au ko au ko ngā mea. A insua o ke ora le full stamp. Ioe. Ua mea ngane make ola e masiko inga o le full stamp. Ia ua e le ngau ia e ngise e o ke whakawera ko mea ai e le o lako ingoa la e o e le anununga o sangara mea. Whaisi au rua kamanga le o soso mai ngai fi whakalofa i o si kama. Alu ia i o. Alu i o se i makaranga ma rau kama. O ai foi ngā wā sosoanga e lo makua, lo makua ngā foi ngā wā sosoanga. O ko mingiko. Ko mingiko. Kari lai kiki. Ah, o ngā la ngā la ngā la kwa ma ko mingiko. Ia ma whia ko muri muri o ke mai kiki. O whake ka karangoa nge leo ngā ringa sau. Oh. Ke whia karangoa rau kama. Ha? E whia toro noa o rau tama. Uma, uma, o le kangi. Ai me kangi ai. Ai me kangi ai. Kangi whakale i o le kiki. Le kangi ngo vai aku rau pūrou. O karo fa ko mingiko. Ko mingiko. Hi daddy. Hi daddy. Ai ko mingiko. Ko mingiko. I love you, daddy. Whia o kausanga? E lima. Lima, oi, vave ngai makua a. I e na whanau ua e aratu i nai i New Zealand. Oi, oi. Ua e sola atu i nā e tia i au mamomo. Karo fa ko mingiko. Ngā la ke rongo fa maru ko whai la sisi ko rua lukinga. E lea lea e tau nonofo ma ma whai tete. Oi, ah, kai lei. E alofa o ia oe daddy. A, alofa ia whai keke ngau kausia oi. E le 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 i whai tete e nofo ma whasio. Oi, ala ala me whasi oi. Nā me whasi ai oi. E musu whai tete whatoa e leo. Solo lo wisu, solo lo wisu. A, bai. Ngiko, ngiko, whai rokinga a whasi, a koe whasi roa, whai rokinga ki rusu sola, mai wai roa. E whātau, e whātau e o sanga pasis. Ia, ko kongi a koe aulu pasese ai whasangare, ko kongi pasese rokinga. Ia, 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 I love you, daddy. Koe alu la onga. I miss you. E a ona ore, e a ona ore i le pō. O a onga le pō, o la la kou loko ngai masenga whai i o le aonga. Ka ngai whai. O la o tau roto i le manu la i titi le sa tu i lunga o le ifi. O ka ka i le le. Ka ngai whai. Mai le ua maalili. Ia. Ia, na toe usu le o le sia o pese i le manu la po a le sa tu i lunga o le avoka. O i se kaunga la e usu, kaunga la e whai loko loko usu e lau pese komingiko. O ka te le komingiko, le lei so kari, ka lo whai. Love you, Niko. Ia, ia whai loko loko, whai loko loko, whai loko loko. Ke manu la i titi sa i lunga o le ifi. Sa i lunga o le ifi. Ua tangi ua maalili. Se manu la poa sa i lunga le avoka, sa i lunga le avoka. Ua tangi mai ua maono. E oi sa le kile. Mumu sa i lunga o le ku, sa i lunga o le tu. Fai mai ua tuiga lona ulu. Sorry. Te manu ena ena sai luga o le leva, sai luga o le leva. Fai mai ua ai e le peo. Se manu uli uli. E lele e kau le so'o nifo. Ia, usu pese, usu faauma lau pese Niko, ia Niko, ia Niko. Oh. Faauma mai lau pese, faauma mai lau pese. Sangara le kau ngofo ma fasi au teri. Au fai au fai lau fai aku au se sa oi, vai loa, ai fai lo kinga uma loa lua so so la mai ngei e. Ia usu faauma lau pese, le kele Niko, ia. Atu ma au ai se vaalele pe o atu ma au ai lalo. Ia, ke lua mai lalo. Ke lua mai lalo. Ke lua mai le ke lua mai le container. E avatu ma au ai container. Ia, e ke lua mai le vaalalo ngai mai container. Ia. Thank you, Daddy. E faauma mai lau pese, faauma mai lau pese, le kele e kai le lei Niko so. E fai lau pese, faalogo faaiteete, faalogo faaiteete, fai mai e le itaele. Ia. Se manu lapoa, sai luga le avoka, sai luga le avoka, fai mai vaai a le mogamoga. Ua uma. Oi, e, e, e isau pese fai aku la epa. E fai isau pese fai ngale whaakong i aku la epa. O ia, fai lo, ia, lelei. O ia, e, e, Niko, e lo, e fai loku moe. E moe loa au na, na tango la i o mama fai ne ma lotu. Ai tau atu ai ia, ia, ia oe. Ia, kanga fai lua loku, kanga fai loku, kanga fai lua loku le kilo moe le pō malukinga. Kanga fai. Isu moe, isu moe, ia e alofa mai, o le a momoe ma o ma mama, ai whaamanuia atu ia papala e nofo i oi, i Otara, ia, e whaamolemole e, e whaamanuia atu ma lana toʻalua la ua fai, ua fai foʻi le isi toʻalua ma le isi whanau, ai e tiaʻi maua ma lau tina i nei i Amerikano. Amene. O ia ue. Oh, oi o isumu isumu e alofa aku ia olua a. I alofa atu koe ia oe Daddy ma lau whanau na ua ua maua ina. Ka alofa. A o ia alofa a o ia alofa ia fai keke. A o ia alofa ka malo ia fai keke ngai ke ngai kausia oi. E musu au e whaamanuia whai te La ngai whai no whatio. Ia, ia usi kai le fai keke wairua. Kai fai keke. Ia fai loki ngā e e uma loa so so la mai le la va i le va le American container ke lua mai ai wairua. E o ke whai ngā kanga le kama. Ea. Ke i whai sola aku ka mai ki container a kia ia. E. Ala le me sola aku whai ngā koe whaakongkong mai le o ka mai ki e vaku e whaasola. Ala le me ala le me fase ala me fase fai keke ia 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 le kama. Ala ngai fai me le kama, me fai me le kama ngai fase fai keke. Ia e fase ai fai keke o le uska a o fai keke ana lo fai kia ma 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 le kama. Ai fase a o le kuka le kiki. O uiga ngā long, o uiga maloa ngā le ai ke whai ngā long ingo le mea ngā ngai whai ngā whai keke le ki o whai a fase le kama inga ai ka whai keke ia o ke ngā whai ai ngā whai ke fase le kama. Wha kore malo lou leo. Ia o lou leo ane ka ngofo o whapengi. Ndi ai whapenga ia whai keke. A whai kari ai whai keke ia alu e se foi e le se meo ia o le ko kere ka malolo le ia whio ai mai i e. Ai o mai le o malanga i nge re ro pe ke o ma o ma. Vai, vai whare le kamanga, vai whare le kamanga, vai a a o whai o winga ngā whai keke ngā whai kamanga, si le lua kekea. Ia la ke ke ala o le ale meo ke whanongolongo i le afiafi. Kekea, o ke wakuranga whai keke. E whai ngā uinga le ringa whai keke, langa pasi a vai. Ia ala la mea ngai le sau e fasi whai keke pea pea. O le mea foi ngā ngā sola koe ngā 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 o longa sau ai ngā whawhinga i Samoa. O le mea foi ngā La e whanongolongo i le aingo. Whai whai le ringa whai keke ngā o ala koe ngā e, whai o songa whai, kamingiko, whea kama. Whea kama. E, le, o o le era whitua i lalo le alungo. Kamingiko. O, o au. Ke whia sau? E fia lotua oe le so'u tupe. Oi. Vai. Fai, a koe fasi loa oe le liga o Vaikeke. Faalogo mai. Ia le faalogologo atu au te alu. Ngai alu lea, fai, e koe fasi lea fai ke, Vaikeke. Koe fasi lea o alua kau oi o kipoki oi Samoa e. E le ofi kipoki. Oi aua, oi aua, ngai te oma o koe maru ki ngā. E ke le tele ia fai, te tae te tila tipoti. Ai aua, pa o mea lau vili mai. A ua kau ange ke ua mau koe maru ki ngā, ngā foi o maru ki ngā ngā. Ia e whamawhea rā uroki ai au i nei. Aua le tangi, aua le tangi. E whanau au i le falemai i nei Long Beach. Aua le tangi, aua le tangi e. Aua le tangi. Ia, ai loa lau asukulimi lea, ai loa lau asukulimi. E le fia ai au i limi. Niko, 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 Niko. O au te o au. Maloa, maloa, maloa Niko e. Ua iwa nga palau wale kama le atunuu. Niko. E le ai au te tulimi e fia ai au. Aua le tangi, aua le tangi. E fia ai tano au. Aua le tangi. O le fai mai le kama e fia ai te. Ia, alofa atu, ave le telefoni lo kinga, ave le telefoni ia Laufia, Laufia. Ia, la le vele ngai o ke mei whapenga le kama. Vai le kama ngai kangi, vai le kama ngai ka fasi e ngā kama alo o Whaikeke. O ngā whea o Whaikeke ngai ke whia ngofo ai ke ilo le ngai ka fasi Whaikeke le kama. Ia, o ke whaalongolongo le kangi le kama, a Whaikeke le o ke whaalongolongo. O uiga malo a ngā Laufia ngai ke ilo le leia. O Laufia vai kau Whaikeke kau kuku i lalo lou leo e. O ke loa ngā ne ngā lenga e sola aku i ngā lou leo. Ia, o ka malo fia ngofo ia oe ma lo sin malo lou leo. Ko e whinga ngai ke lua ngofo longa leo anga pe o lou leo. I? A vua la ku ngā ngau malo ai ma Whaikeke la kau kau whai kukusa le lua overstay i ngai i Amerika. Ia e le se mea o i ai. O le mea sili o le mau first time ka ke ola ai. E le sili a ngā mea o overstay ni whanau Ai. ka malo. O ke koe whaalonga kolo koe kangi kama ngau ke vili koe ngā kau o lua e. Ia e vili ai, o ai ke vili ai, whare mai. Vili aku la epa. Vili a kau o lua aku la epa. Ke vili koe ngā kau o lua whaakong. Ia e ke vini malama ku olo mal malanga i Samoa. Mea ma ke o ma ma fo ma ma minista fale alupo. E le ki mola ki koe la ko. O uiga ngā foi la muri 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 au malanga ua iloa kau Whaikeke leo mea ngalo kau muri muri. Ia aranga a kau ile ale nga alofa nenga ma ko alofa ku i. Oi o uiga kau muri muri mo uiga le le fefe ngai nga wo koe. Ai. Ia ra kau kara e fua i ngā mea nga o mea anga nga e fai mai a ke au e fai lea ke fai. Ia, ia. Umala ia, vai le kama, vai whare le kama, vai whare le kama, langa, ma vai Whaikeke pe mongi longa alofa ia oe. Na ne wo aku ma le Ko inga ngai le kuku mai. Na wo aku ma longa kama e o whaka e sami. Oi, oi ola ua, o, ka ilele. Oi, wa e aku si koinga, wa e aku le whaifa si koinga. Na le o aku e whawhaarangu le koinga ma, ma o aku ai. Aru ia i o e whai o ie. Se whai i te te rafu o tau whapena. Boi, oi o ngā wa, wa la. Ngā le la ku mai kiki manonga ia le ngai kongo le ulo. Alo whai, ia. Whai whare lesi ko inga o makua foi. Io e. Ngā le kauna vea le whalai. Ua fia kausanga. Ua fia kausanga ngā ko inga. Ea? Ua fia kausanga ngā ko inga ke lungo. Ia a fia o o vaku le 82. Oi, ua 82. O, ua makua foi, ia. O lea ma kausia ma Whaikeke si ko inga. O le kamalo e le songa whangau. O, kai lelei. A le whangawhangau i o le kamalo. Ro, inga whangau kam. E wanga ka ere kau e kua whangau ai. Ia. Ma Oi. ko ko ma Whaikeke ave ki ai. E kau ngu mai loa ke riro pe o whemea e mai mai e ringi koi. Ai ua mangu sua umore ia ngā koi. Ai le lei a si ko inga e ki ngā whangawhangau a le malo sia. Oh. Malo si o le ko inga. Ka i lelei. E kai te ia o le malo si o le ko inga. Le mangawa umi. A whao o le umi anga mangawa. Ka i lelei. E whiua e whea mangawa ia, a la e whao ai ai. Ioe. Au pe mai ia iku. Ia ka ilo. A le po lo makua. I. Ngava loloa ia. A le po e whaikeke, e le kei mai. A ke ia le o sau whai ngai misa ma whaikeke. A wha ko e whaikeke. A na sanga whao a ko kiki o sa mai te mea ora ia ke oe. Ioe. Ka lo fai si ko inga. Ia fai whalelei si ko inga. Au foi ke lo whape ngā ko inga. Fai whalelei ko inga e pau ango ia uinga e. Ai me siri ngai ko ngai whangoka. Ia wa e moe whao a e le moe fuilele. Karianga. Moe whao a sea sea moe whakafa. Ai me e vakungi arunga e vakungi arunga e ke e ai au kafa. E a whangane kakau le uro. Ai whapuro ka puki o le uro. Ioe. Neo mea ngai whai e siko inga ne au ke whaia. O fe kau ia. Ka lo whai. Ia le whai au whaakaikai e whai keke. Ia ua fe kau ia marua amio ngai e. O rua kua rua makukua i ngā ke whai ke. O fofo e o singa ko inga le ngofo umi ia o rua. Ia a le ngofo umi wa e a rulo e sesi mea wa le ai. Ai sao ia. Ia au ke lele i ngai o rua alofa ia pau ane mea ia vavai wha lele i Le ngā. anga ko inga ai pisua sort. A vai e nisi mako uro pisua ua fiu e sue. Ea? Io e ua fiu e sue na uro pisua a alu ai kai makawhanga. Ui, alu mara ko inga. Ia ngā mara ko inga. E sue ako koe o le kingi uro. Oh. Ua lei se au o ka e male au le u. Ia la ua ki ai koe ai kai sa. Ai la pui whaasosonga mo fo ia ianga wha i ke kenga wha siko inga. Ke masalo ai pe whaawhewhe ko mānu o whai keke ia. Langa le aka aka ngā a le liinga ia oe a ke le iloa e se anga mea ngā wha siko inga. E rei e kausi makua whai keke. Oh. Ke ro ngā e ro whai i siko inga e pau ngā ia e. E sawa sawa. E ka pe kau fua fo isi kai mi pe awa ko e alu ko inga a. E fuafua a e umanga a me whare mai a e se onga fuafua. Oi. Io. Nā le fuafua ia ko inga pe a e mai ngeno nga whaifa. Oh. E whiu e au fuafua le. Io. Mai ale whalangu. Mai ale whalangu. Mai ale whalangu ma sosolo ngā fuafua i fōringa. E umanga whai le vai vevela ma whamasi ma lea le vai vevela ai lau iai. Ai po ni mea ngai kupo i fuafua i nguko ko inga maunga maka. Ioi. Ia Ai, ala sa ia ngai whai mai whai siko inga le ai whai ia ia whai keke. Ala sa whalangu ko inga e aki lau whaiva. E lea e ngā aki e le kangaka. O ia? O whiu whaku e po whia i ronga lau lau whai whai ngā aki e le kangaka ke ropo ngā aki e te ia pe. Ia ngā whai whai e whai so. Ia pe ngā whoro nei, ia pe ngā aki nei, ia ngā whoro i onga. Ia ke masalo. A sika mai lau lau whai wā ko inga. O ia? E ngā te au kilo o lau ai ko kongo ai. I mea whai le ka o le lelo lai ko kongo le pa i o le kangaka. E? E ngofo ngofo mai ngā lau lau whai wā ko inga si e ronga o le poko a sau le ako i whafo lau lau whai wā. Whariri mai. Ia lelei. Alofa, ia whai wharelei si ko inga. Whai wharelei si ko inga. Leaga o lea fua, ioe, leaga lea fua vave mai ia le taimi o ke alu ai oe lau aoga, leaga o lea ou ke aoga, oi loa. O e aoga, leoleo. Ia, lea ke aoga faaleoleo. Le koe kasi lau mataupu le ave. Sisi whai whai lila wa aoga ki e whare ai ngā i ngā mea whai. Leai, o le koe kasi lau mataupu le ave ko le whaalo. Ko le whaalo. O ia le maua le whaalo. Leai, e le maua. Maua whai whaalo i Samoa le kako whare kako mai. Leai, e se le whaalo ngā, kuso le konginga o le lima le maulu, pe a whaalo, o le koe paunga le mataupu le koe. Oi, o le salute. Ngā salute. E, e. Ia Ka ngā. makonge o le saluti. Oh, ia, A ngā la le whaalo ia o kou. Ia, ngai ki Ia o koe aru paunga. kai te whaalo te whare i ngai. Koe paunga le mataupu le ko koe. Ha? Koe paunga le mataupu le ko koe ko le whaalo. Ngā, ia whai whaale lilo whaalo nge ki o. Koe vai mai le laukele o le mama whaipoipo ko inga le oi ai. Ai a foi, o le koe koe whai koe foi a ukele i alu a le oka se mahanga i o le mama Vai ko mai le masu. Vai o le i la mahanga ia e pe o tāno whāwhā foi le Mo laukele o le. meo, mo meo a whangai o mama, o mo meo kaavale. Oh, E ave kai a mahanga. whai mama ulo mo meo. E fia le tau lau mama, fia tau lau mama. E $5 mo mea o, mea o mama foi e faatau i fale mo mea o liquor store. Mo kai manaia, ke ke le lau mama. Ha? A Ke le, ke le. vai vai lau mama pei se kama'i. Ai, a le ke vaavaai atu ai a. Pei se pau taavale. Mea ke vaavaai atu i le manaia o lau mama sole. Fia fai mama ia lau mama, nga lua nofo ama ia nga fai lo foi, nga koe nga mama. Se uma ngo kango le nga nga aku le mama le koiga. Lafo mai. Koe ko. Ai kango e fai sau mama fai nga lafo mai le ia le koiga. Io e langa ua le anga angi fo si koiga. Ia le lei, le au kanga e fai ngā fifi la, ia le ai lafo aku. E foi ia pe rap aku. Ha? E afifi aku le foi pe afifi aku le rap. E pule a oe ae lafo mai le address o e foi o le Faatonu. Io, leaga o la e fai sana malologa kakalagoa kāua. E fai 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 mai fai mai fai mai foi e lafo aku ma le koiga avatu nei foi ngā e kango e kango a whaanga ia mama ia avatu. Ae afifi mai se pepa foi e le iloa e le tiute. O ia? Ngā mai la ia e fai se mea kaumafaga. A Sagana le. Oi, ua leaga ua leaga foi ngifo Saga. Ua le ua uma fai o ngifo angafi. O ia? E tolu o ngifo na toulu ia a lea ua lima mea ia ua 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 faapipii i ai. Ia foi le tama na sau ai Samoa e leaga uma ngifo e e e e e ua le ngingifo. Ia lena. Lea la ua uma ona fai mo mea o ngifo nga e le o ngifo auro mo ngifo povi foi ia lea ua faamangifi. Ia. Ae fai ona ia ona gao nga nga piko i tua. Ua fekau ia ma le kama na o le alu alu ai pese i lea mea, ia fasi mai kangaka, leaga ngifo. Ia. Alu alu a, ia, ioe, na le fasi fasi agai fafine, ia leaga mai ngifo. Ia e sao. Ia o le mea nga le kupu. Oi. Ia lelei, lelei lau kanga e fai aku ia, ia, ae mai lau mama, ua iloa. Io e lafo aku. Ia lelei. Ngai, o manu nei ua po, tara po, kai po ngai pinga ke iai. O fea e le foi. O tara o ngā kongu, o tara, o sa awhai ngoa o tara in tamilo. O ia ne, o tara kamukau. O le ngo o tara i kumalo e ongo. Ko ke sola sola solo i ngā koe ki maua oe ki poki Samoa ne. Ko whanau foi whai mai o ngā ke ngā i New Zealand, ia, a kau ngā o kau mai o ngā o Tara. E le o i o Tara. Le o i o Tara. Whaalakalaka i ngā nei i le apo i nei e maua loa oe a me sao. A me sao i oe. O maua nei baba, o ale mea ma ke ngo vai ma ke lakalaka i San Diego. Oi, ai lafo mai le mama, lafo mai le mama. Maua le anga le o mai ale malanga e le lakalaka mai le Ngā ranga o mai le malanga e mai ave inga i se ringi fesoasoani i le malanga a mākou e mamao a le mea ke ngofo ai nei ke ua maua ai se ki poki aku i Samoa e le ingi pepa. Ioe. Aka, ia lelei mea sili le la afi mai i le malanga fai kali a uma uma kala ngofo i le minisita ma ia ma lau malanga e, a, o le nga sui lua pepa whāngau nga lua kua inga. Ia, ae ku mamao aku le mea ke ngofo ai, aua ke whaalakalaka i le malae vaalele. So so i ngā karango i whea le i uka i ngā karango le apoa le le E mamao, e mamao, vai, e mamao, e lakalaka au le airport, e mamao kua le mea la ngofo, la ngofo, la solo solo i Savea. O ia, ae a Savea. Ua O le kai mama. maua e fona ngā uru popo. Ioe. Koi, e oka, e oka oka ai, a mau aku wedding, a su aku wedding kongi, ua sau i au kilangi, a su aku au kilangi, ua alu i lalo, e, ua lea ilo se mea ngofo lea kama. A oi kano whai sikama. Ua ai whai nisi o kengi, ke ua maua e lengi leo leo o ngā i se mea. Ua ai nunga o koe loku. Le ai, e ko anga le loku, a le alu a, ia sui le, o le kama e sui a le ingo e kau, sui le ingo le kau. Aue e. Si whai whalelei mea si o kengi, ke ua. Ma kuri e alu e ngofo mamao e karanga o le melele i le malae kuku'u. Ia. Io, e le o ako la kamo e whaakasi mangi solo whangua kuku'u. Kamo e sawa, sawa. Io e. Ua e valaau io le wali ia e o mai o e mai ngi mea i o foi le malanga e le ngi mea. Io e se ia ro ua maua e se mea kari whakawhaka se okay. Le ai e le i maua, le anga uwhia Savea a lakalaka ange le fale le fai mai Savea ia e alu mo sue. O leo ke fai aku i ai. E valaau i le isi aualii ia e omai manu o le i nei le faigamalaga e o foi le faigamalaga ae omai fakagisi pepelo faapea po o le a mea na le tau atu ai. Ia, vai, o tamaiti uma nei nei, na le omai ai nei o ngangā. Sogisogi atu i lea mea, sogisogi ae i lea mea, kuikui ae i lea mea. E na kaloka, kaloka ma aumai i fafo. A lele le ua sosola ma le malaga lele ua sau. Fiu e vaai le onoono mai. Io, e fiu e valaau i ai, ae fai mai, la e loka le isi. Kalukalu ai le mea lea o le o kuku solo i faamalama o aiga. Faapea latou ai o Samoa la i ai. Ua fetaui foi le atu o le malaga ae tatala mai oulua ia ua a, ua fai e oulua ma sui. Ia ae. Ia, ia le alii lea, ua o latou lava lea e feoai ma tamaiti e ou te le iloa po o fea mea omai, ae fai mai omai tua i fea ea. I, ae la mai tamaiti o le tou pitonuu na ua. Tamaiti o le matou pitonuu lea ua o e talai. Ua laki le omai o le malaga ua salomoni toeaiina le mo le kupaau. Ae, o le mea manaia le mea ua ta sau loa i nei ua ta nofo fale ua ta le toe fealuai. Matua e salamo a le mea na ua i ai. Aua o kama ia a ku mai le paau ke pei ia o le fua o le auke. Pe a o ngalokoloko i mai ko o se paau. O lo inga o lau kalanga e whakatau i le sei o la auni la o o o la sei. Ua matua salamo. Ua matua salamo a le mea ka i le koi. O kama ia po o le a le ao keakea ae a ku mai le paau ia pei a. Ua laki lava le sau a faaeteete ia i nei ua le toe tu ai ni paau ke. Aua o le taimi lava e vaai ai i le faamalama o le aiga e faga le tagata. Ia lelei, a le lau alu ai loa, lau alu anga le vave lau vasega. Ia. O la e alu, O la e vave alu foi. Talanoa. Lau alu anga le vave lau vasega. Langa le la afa le lea. Ua afa su kasa matou. O le faatoa e sau ae. Io e koa e sau foi ka talanoa ma. Aia. Ia langa ua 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 fetau i le i kako talanoa a le ua kukuangi langa ongi lau vasega lau ka mulimuli. Pasi loa lau vasega ngei. Fai kākou kala ai kainga e kuri ai oe ia. A kuri ai au e ma lau aoga e leai foi se mea o i ai. A fai Ia, ia. o whaalo si o kuangange foi mo loa. O le kia le whauma lau makapunga lau whaalo ia. O le whaalo foi sa pena e fai. Whaalo. Whaalongo me koi kiri ka kasi me lo makua se fai ako vanga fai me lo makua koru whaalo. Io e, Oh. o le whaalo whaapea whaasiamangi. Ia. Ma le whaalo whaapea wha-Amerika. Ia. Ia ma le whaalo hore whaapea pe i se whaalo whaalapi. Kikinga ia ma le ua o le tagata. Io e. Io e. Ia. Ia oe ma lau whaalo, maloa. Ia manguia lau sailiga faalo. Io e. Ia, lelei. Ia, o le mea faiga ua le sausave angei. Mea faiga ua le sausave angei la ua o ngei ave le foi langa mataupu ngeli 10. Ia au la fasukasi. Mai nei te ua alu fai se whaalo se fale ae agaga e lau fai lau whaalo i lau galue. Ia lelei faafetai. Lelei, Faafetai faafetai. mo tatou mafutaga nei faiaso. Ia malo lava le onosai, malo foi lava papale. Ona o nisi foi o polokalame faagasolo o le tatou auaunaga ma le tatou tautua, a o le manaia o lenei taeao maua foi le ata, maua e vaevaga matagofie le lua vaa seelua ma lena foi itu, faauma atu lau pito laau nei foi taeao, ma le agaga o le fiafia ma le agaga faafetai. Lou leo faatauvaa e fai foi ma fofoga molimoli o le pulega ma le auaunaga ma le aufaigaluega a le Radio Samoa 153 Amo, e aemaise foi le au faafofoga uma lava, ia, ma le au evaeva a matou i nei i Aotearoa, faapea foi tafa e fia lalolagi, e momoli atu ai le agaga faafetai tele lava mo le tatou mafutaga i lenei foi aso. Malo. Ia, manatu sa maua sina ata mo tatou, aemaise foi, ia, o nisi o tatou tala sa faapena ona logologo puialii ai le faafofoga o le tatou atunuu. A o se gagana ma se tautua tietia ua le tautamalii foi le faafofoga le aso, ia, tatou ave ia i uta, ia, ma se lagona vaivai, ia, e faamoemoe atu le lua finagalo faale-Atua e toe maua foi se isi tatou mafutaga ma se isi foi lagona e tautua ai le tatou atunuu i le vaiaso fou. Ae ia manuia lenei aso, manuia foi le alo atu i tiute ma galuega, tautuaina o le tatou atunuu, maua le tofa paia, maua se lagona ma se manatu, ia, aua le tautuaina o le tatou atunuu i na le Malo tele o Amerika. Maua foi le soifua laulelei, aemaise o le faamalologa a le Atua le lua soifua, tino ma le mafaufau, aua tiute ma le valaauina. Ia, faapea foi le susuga i le Faatonu, le Afioga ia Tuilaepa, ma le aufaigaluega a le Siufofoga o Samoa mo a taeao, ia, e agalelei le Atua ma faamanuia atu i le auaunaga ma le tautua, ae ola le leo vaivai o tietia lenei vaega o le aso. Soifua ma ia manuia. Ia, manatu foi e faapena foi sa matou taumafai atu, na ona matou piipiiama lava i le tuliga ma le fetalaiga foi Tietia e pei ona folasia, ia ua faafofoga foi le tatou atunuu tapuai ma le aemaise foi o le latou silasila maimoa mai, ia ma faafofoga mai. Ia talitonu lava ua faamalieina foi ia lenei aso, tusa ai ma le tatou polokalama vaavaaluaina mai i le tatou leitio i ina. Momoli atu foi o matou alofaaga ma le agaga faafetai tele ia i le fetalaiga ia Semau foi ma le taupulega maualuga o le tatou leitio tautua, ia mo lenei lava sootaga o lo o tatou maua pea i aso taitasi o le vaiaso. E i ai le talitonuga, ia talosia ia ia ou faiva alofilima i lenei aso ma lau tiute feagai ai, aemaise foi o polokalama faagasolo a le tatou leitio i Aukilani, ia sologa manuia pea mea uma aua lava le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia maua lou soifua laulelei Tietia, maua lau mau, ia e tautuaina ai le tatou atunuu i so o sona itu o le auaunaga ma le valaauina e pei ona feagai ai ma lau tofa. Taliu mai lenei itu, ia maua foi se soifua o le toeaina matua nei, ia ma matou nei, ia aua lava ia le tautuaina o le mamalu o le tatou atunuu. Ia ae ua i ai le agaga, ia tatou faapea ia ona fai, ia talimau mai foi ia le faigamalaga ua matou o talitalia nei ona siui ma matou taumavae, ia talosia ia na fuafuaga lelei e pei ona saua i le va, ia o lo o afea outou, ia talosia ia ia maua se feiloaiga manuia ma le saogalemuina i le alofa o le Alii. Ia, o la matou tala lea, manu teleina toe taimi o toe o lenei aso Tietia, matou alolofa atu, soifua ma ia manuia. Soifua ia ma ia manuia lenei aso. Ia, soifua. Manuia le afiafi Tietia, alofa atu i si ou Ia, alofa atu. Ia, faafetai lava, alofa atu foi mo oulua, soifua ma ia manuia. Ia, soifua ia. Ia, le atunuu faafofoga aemaise foi o lau maimoaga, ia, e naunau lava e le o atoa lava i o matou alofilima ia se atoaga o le moomia, ia aemaise foi o moomooga o le tatou atunuu, ia ae tau lava o se mea e faitau ane ai lo matou fia tautua pea ma lo matou fia auauna pea aua oe le atunuu pele i o matou fatu Samoa. E talitonuga, ia sa maua foi siata o lenei aso. Ia e pei lava ona fai atu le toeaina i le tele o taimi, ia o le taua lea o le femalamalamaai. A uma le taimi o le sua ma tatou suaga ma ia ona taoto foi lea, ia ae tatou te toe foi lava i le tu ma le aga masani, ia o le tatou fegalegaleai, feoeoeai ma fefaaloaloai. O le mea lea le atunuu e, ia talosia o outou maua ia ni malologa toafilemu i lenei foi vaega o le aso, feagai ma galuega, aemaise foi o tama ma tina matutua i fatuaiga tapuai i fale, ia aemaise foi o outou o lo o faataotolia i maota gasegase, i aiga ma so o se tafa o i ai e o mafatia o le tatou atunuu, talosia ia o avea ia le polokalama le mapu mai i fale nei ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou faapea foi le 159 amo mai Aukilani Niu Sila, ia e fai lea ma faasiligamalosi. Malo le soifua, malo le onosai. Malo, faafetai mo le fetalaiga Sagala mo le atunuu. Ia atonu o lena e faafofoga mai le tatou atunuu ma alolofa mai foi i le matou fetuunaiga ma le fetalaiga ia Tietia mai Niu Sila. Ia o mea o suaga e faapena, mo suaga o le vaatele pei o upu o le atunuu. A e fiafia, ua matou fiafia foi. Ae a e faanoanoa, ia ua matou avatu se mea e te faafiafia ai lou finagalo. Ioe. O le mea lea Alex ma Silao, ia e leai e alolofa tele atu le matou ofisa aemaise le afioga i le Faatonu ma le fetalaiga ia Sagala i le tou nofo tapuai mai ma le tou faafofoga mai foi e tusa ai ma le tatou evaga i lenei aso. Ia pau lava o mea ua aumai e le Atua e faamatagofie ai le tatou evaga ma le tatou faasausauga. Ioe, ae faamanuia tele le Atua i le tou nofo tapuai ma le tou tulivae mai i le tatou polokalame i lenei aso. Alofa tele atu. Ia, Malo, malo. Ae faafofoga mai pea. Sia, malo lava Tavao. Malo. Ia, lea foi ua molimauina i lenei aso e fai meaalofa lava le Atua i o tatou mafaufau e ui lava ona o tatou o ni auauna le aoga ma le le tusa ai, aemaise foi o le tatou le lava ma le le atoatoa. Ia, ae faafetai lava i le faasoa a le Atua e ala i meaalofa ma taleni, ia, o lo o mafai ai pea ona tautua lo tatou atunuu. Le mamalu o le tatou atunuu, outou o lo o nonofo taulalata mai, aemaise lava tatou o lo o i le talafatai lenei o California. Ia, sa vaaia i lena vaiaso e i ai nisi na malaga mai San Francisco, e i ai foi nisi na malaga mai Oceanside, San Diego, ia, po o Las Vegas foi. O le faafetai aupito sili lava ona taua i le auaunaga ma le tautua, ona o le utagia o le faatalaula atu i lo tatou atunuu lautele, ina ia mafai ona maliu ma talaaao mai ma afifio mai, ia tatou te molimauina faatasi ia le feiloaiga ma le aumalaga e pei ona talimalo ai le tatou nofoaga i totonu o Amerika nei, aemaise ia le talafatai o LA nei, California. Momoli ai le agaga faafetai tele, amata mai lava i le aufaigaluega, aufaigaluega i vasega i faifeau, toeaiina, faifeau, aemaise foi o aoao, ia, ma le mamalu lautele o le atunuu, tama ma tina matutua. E le itiiti le faafetai a le tatou polokalama o lenei aso Lulu, ia, i lo outou mamalu. Matagofie mea uma i lo outou saoaluma, ia, aemaise foi o tu ma aga e masani ai o le tatou nonofo lelei i lalo, ia, ma soalaupule ma vaili le ato faasoa, ia, o manatu ma lagona, o meaalofa, o mea uma lava seia oo lava i le alofa femolimoliai o le avatū, aumai, ave ifo. Faapena se molimau lagona faafetai sa i totonu o le loto ma le mafaufau, ia, i lo tatou feagai ai ma le tatou faigamalo, ia, aemaise o le aumalaga e pei ona malaga mai. O le tatalo o le polokalama o le Mapu Maia i Fale nei, ia fai se ai o lenei faigamalaga. O le a le ai? Fesili ane oe ia te oe, ou te fesili ifo foi au ia te au. O le a ea se ai? A o ai e faia lea ai? Ae faafefea ona maua lea ai? Toe tasi le aso. Toe tasi le aso e fesagai ai le atunuu lautele ma le faigamalaga. E ui lava ona e le o le lio atoa lea o le masina i le nonofo ai o le Kapeneta, aemaise o le Vaega Faaupufai ma le faigamalo ua tulai mai. Ia, a o le tala na fai ia Ana e faapena le faamoemoe laualuga. O Laauli ia ma se vaega o le totino o le laulaufono ua asia tatou, o Aana lena i le atoapoto. Ae o le agaga faafetai ona e sa vaaia ma molimauina lo outou titi faitama ma lo outou agaga faa-Samoa moni. Ia, o lea lava sa molimauina, molimauina i lena po, ia, e oo foi i le sauniga i le Aso Sa. E le oo lava sau tala aua o mafutaga ia ma feiloaiga ia sa ou molimau i ai ma ou vaai tino ai ma ou lotoloto i ai. Le ala foi la lea e ala ai ona faapitoaugafa le agaga faafetai i le mamalu o le atunuu mai lava i ona mauga e pei ona ou taua i luga. E lagona ma le agaga fiafia ma le agaga faafetai ae i le Atua ia tulaga o le maopoopoga o le silasila mai o le aumalaga, ia ua potopoto mai lo tatou atunuu. Ua le o nofoaga faitele, ua le o nofoaga, ia, a ua pei lava o se aiga. Ua nonofo faatasi ia se au aiga, ia, ma ni ona taitai, ia, po o tulaga masani foi o matua ma se fanau ma se taupulega o se aiga. Ia, le mafutaga sa vaaia i lea weekend ua tuanai nei. Mea lea le tatou atunuu, ia, o le faafetai faaleauau lena a le polokalama aemaise o le leitio tautua a le siufofoga o le taeao fou. Mo le talisapaia o le faaoloolomaau ma le augani atu. Ia, toe lava o le aso nai Moamoa, toe lava o le tatou tā. Tatou faia le upu foi lele o si au toe mea lea, ia tatou feoti loa. O le a le tulaga o lou agaga i le aumalaga, ia, atonu o le Aso Toonai, ia, i le taimi e pei ona atofaina i le itula e 6 i le afiafi, ia, o lea e faatasia ai le tatou community, ia, ma fai ai le tatou ava taumavae. Aua ne i galo ia te oe, o le tatou ava taumavae, ia e moomia uma ai lava ia ava eseese uma a le tatou atunuu e masani ai. Ava le Motusa ma le Faleagafulu, ava le Tumua ma Pule, Aiga i le Tai, ia aemaise o le ava paia a le aufaigaluega, ia o le atoa poto lea o lio o le masina i le nofo a Samoa ma lona aiga, ia faatino i le Aso Toonai. Le tatou ava taumavae ia ma o tatou uso a Malo, afioga i le Minisita, ia aemaise o ona uso a Minisita Lagolago, ia ma le paia tele o le latou faigamalaga o aumau nei faatasi ma tatou, ia tatou molimauina lea aso faatasi, tatou lululima ma faatofa ma i latou, ia o a ni taulaga ma ni mea ua mafai ona faia, o lo o silafia e le Atua lou afu liligi ma lou afu sasaa ma lau faiga taulaga alofa, ia e toe faamanuia foi le Atua. Aua ne i galo ia te outou. O le itula e 6 i le afiafi nei e fai ai le faatasiga a le tatou community, nofoaga masani e pei ona outou silafia o le faleaiga a le Tennis e i le kona tonu lava o Bellflower ma South Street. Aua ne i galo ia te outou uma lava o le gata o sui o le community e Samoa, ia, a o lea lava e pei ona fai atu o lo o tatala le atunuu lautele, ia afai o se ai lelei lea ma o se taeao fou lea e mafai ai ona maliu ma tala mai aao ma afifio mai tatou fai taupulega faatasi, ia o le community lava e tatala lou pou fetalai, tatala lou nofoaga saunoa, ia i le tulaga o lau aso e velo mai, ia e tatou te saili figota i nai aua o le tele o sulu, maua figota o le tatou faatautaiga. O le mea lea, le atunuu e, ia o le tagitagi lea a le pumata e ala i le tatou polokalama o le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalama o le Mapu Maia i Fale Nei. Tatou pulupululimaina faatasi, ia se tatou toe tā lava, ia e a se tatou meaalofa mo le faigamalaga e pei ona o tatou nopiai nei i totonu o le tatou aai. Le atunuu, momoli atu le faafetai ona o le filemu ma le toamalie o mea uma. E ui lava i le taumafai o le fili ma matagi e louaina ia le feagai ai o tatou ma taligamalo o lenei vaitau, ia lea foi na outou faalogologo ma tatou faalogologo i le feau a le Atua o lenei aso i le polokalama a le Mapu Maia i Fale Nei. Leai o le auvaa filifilia a le Atua, o le auvaa ua o latou iloa le mea e toa ai matagi, le mea e mapu ai ma toa ai lutia o faigata ma puava o luitau ma faigata eseese feagai ma tatou. Manatua, ai a se matagofie ma olioli loloto lo tatou Matai Sili, ae foi le malaga ua maua se ai o le malaga. Tuu atu i ina o lo o nofo foi i inei, ae tatou tatalo i le Atua e na te faaali mai ia tatou o le a le ala e mafai ai ona o tatou iloa, o i tatou lava e finagalo le Atua ina ia o tatou nonofo fealofani ma tausi lona filemu. Mea lea le atunuu e, ia, o le faaoloolomaau lea. E le faagaloina foi Afia i si ona vao. Afai lava e tele le faafetai e sala i le tele. E le gata i e na atofaina aemaise o le susuga i le toeaina ia Miss Powena Tagaloa, taitaiga o le sauniga matagofie e pei ona i ai o le feau folafola foi ma le to matauina o afioga a le Alii i le po o le Aso Faraile, momoli atu le faafetai tele e toe piiamaina ai sa matou leo faafetai na maalo ai le iuofe i lea po, ia i le faafetai atu o le community aemaise o le paia lautele. E le gata i lea, o le sauniga foi o le Aso Sa, susuga i toeaiina e pei ona feagai lau susuga i le toeaina o le Pulega Tutotonu, ia, a o le Matagaluega foi a Amerika i le EFKS lau susuga Andy Leausa, ia, mo le taitaiga o le sauniga. Ia, e le gata foi lea o le toeaina malolo, ia, ma le susuga i le faifeau na auvaaina ia le tapuaiga. E le gata foi lea, ia, o le susuga i le faifeau na ia asafoina ia viiga o le Atua i lea aso, susuga ia Moegagogo Tamasese, momoli atu le agaga faafetai. E le gata i lea, o le paia lautele o le tatou nuu i tupu, o le tatou atunuu i tupu ma tamalii ma failauga. Faapito augafa sa matou faafetai i le Ekalesia le Malamalama o le Lalolagi. E le o matou se faamoemoe muamua pe mulimuli. Ae le mafai lava ona matou alu ese e tusa lava pe ua uma ona tatou faafetai ai, leaga o le upu lava, afai e fiafia ina pese ia. O le agaga fiafia o le pese ia, ia o le lagiina pea o le upu faafetai. Momoli atu le faafetai tele i lau susuga i le faifeau Taisi Alaelua, ia, ma le faletua, aemaise foi o le laulauafono a le Ekalesia le Malamalama o le Lalolagi, ona e le gata o le tatala mai ma o le faitotoa ma le pa ma le lotoa e oo lava i lautou hall ma mea uma lava, e leai se totogi. O le ala foi la lea e matou te talitonu ai le community a Samoa i tama ma tina matutua o tamalii ma failauga o le laulau faafoe a le community, ia, tatou faia ia le upu lea, o oe nei, ia ae atonu o matou taeao. A o le agaga faafetai, ia ona ua e toto foi le niu i le tuaoi e faailoga ai, ia o oe lava o le Ekalesia Faitaulaga. Vaavaai atu ma le agaga faafetai ae i le Alii, ia ona o le sao tele e le gata o au meatotino ma ou eleele tapuia ma le, ia a ua solituina lava le tupua ma le laoai ona o lou agaga Samoa, o lou agaga faakerisiano, o lou agaga talimalo ma lou agaga faiuso ma lou agaga faiaiga. Mea lea, faafetai tele lava. Momoli atu le agaga faafetai tele. Ia, e le asa lava se faiva ma se maumau. O a foi tulaga o mea uma i le faatinoga o mea uma lava, ia, le atunuu e, ia, lena. O lo tatou omai tatou te velovelo aso faatasi, o lo omai tatou te soosoo filo ma filifili afa faatasi, ia e filifili lava maua le taiga afa e fai ai le faamoemoe. E le teitei tu le afolau lea e tu atu i ou matua, ia e le tasi se aso na fafau ai le afa e fai ai lona anoāfale ina ia mautu ma mausali e pei ona outou maimoa mai i ai. Mea lea le tatou atunuu, tautuana ma outou. Le Aso Toonai o le a sau nei, o le tatou taimi faamavae lea ma le faigamalaga mamalu. Maua sou avanoa, ia, o le nofoaga lena e faia ai le faamoemoe i le Aso Toonai o le City Hall a le aai o Torrance i le itula e 6 i le afiafi. O le 3330 Civic Center i totonu o le aai o Torrance, LA, ia e faataunuu ai le faamoemoe lea i le itula e 6. Sau ma uu mai lau ava, ua e iloa lava le ava a Amerika, ia o le ava tupe. O le a lava le mea e togi i le falaava o le faigamalaga e tatou te lululima ma faamavae ai, e pei lava ona ou fai atu, ia o lea o le a alo foi le faafaleupoluga ia i le tulaga e aami ai lau ava faatamalii ma lau ava faatupu ma lau ava faaaloalo, tatou te faatofa atu ai i le faigamalaga. Aua ne i galo ia te outou le itula e 6 i le afiafi. Tala aao ma maliu mai, maua le faili e faafiafia ai tatou i lea afiafi, tatala le avanoa i le atunuu lautele, pe $10, pe $5, pe $1, fai ai lau siva ma lau saasaaga alofa. Ia foi le faigamalaga ma se molimau. E le mafai e le tiapolo ona lepeti le nonofo fealofani o le Samoa. Ia, o le faaoloolomaau lea ma le agaga maualalo, ia manuia lau faasausauga le atunuu. Malo, kai fekalai Sagala. O lea ua ou vaai atu i nai tagata ia o lou aiga o lo o tuu mai i le screen. Tamaitai lea o Tiana Tii Tulifau Asomua ia ma Alex Silao. Faapea foi ia le tamaitai lea o oi le fanau lea a Faleaoga Kalolo, ia alofa tele atu mo outou i le tou tulivae taumafai le Atua ina ia tatou maua pea le nofo fealofani. O lea ua ou te i lou tilotilo atu o lea tou te i inei, ia alofa tele atu mo le tou, ia lena ua fofola atu e Sagala tulaga uma o le tatou faamoemoe i le aso Toonai lea. O le aso mulimuli lena o le faigamalaga a le Afioga ia Laauli o le Malietoa, ia ma nisi o le faigamalaga mamalu mai Samoa. Afio mai ma tala mai outou aao tatou pulupululima faatasi e manuia ai a tatou fuafuaga. O le fetalaiga lava a Iesu, e māmā lava lana avega. Ioe. O le tele o lima e māmā ai se avega. Samoa, e leai e le faatonuina e le isi tagata le isi tagata. A na ona valuvalu atu o le ata o le laau i outou finagalo, fea o i ai le tofa o le faautaga, omai tatou lululima ma tatou faatofa ia Laauli ma le faigamalaga mamalu. Tala masinei le latou faasausauga i totonu o Kalafonia nei, ia ma isi atunuu lea, ma isi sitete ia na i ai nei i le vaiaso lenei. O le aso o lo o taunuu mai ai le malaga ma malaga atu i le mea o lo o o lo o sisi ai le tagavai a le tatou atunuu i Victoria Park. Ia, tala ae ai aao ma maliu ane tatou lagolagoina foi le taumafaiga a nai na uso o lo o latou feagai. Ioe, a o alofaaga e le mafai ona faagaloina Afia i si ona vao i le matou talatalanoa atu. E matou te le faataumatatao Samoa i outou finagalo, ae na ona valuvalu atu aa o le laau o feoi ai le faamoemoe ma le tofa ma le faautaga. Omai, omai tatou pulupululima faatasi le faamoemoe a si o tatou atunuu i le afioga i le Laauli o le Malietoa, ia ma le mamalu o Minisita ma sui faipule ma latou faletua, ia faapea foi ia faigamalaga mamalu. E leaga le toe foi ae toe faapea ae se gu faalogo o sau le malaga ae leai sau sau ke asiasi nai tama ma nai lua matutua ma nai toeaiina. Ioe, aua e alu aso sau aso. E o pe te alu atu i Samoa i se taimi, ia, ae o ae Laauli e ma ni taavale tetele ave ai oe i le tou aiga pea. Ae o alofaaga na, faamoemoega na, o manatu foi na e tatou te pulupululima faatasi ai lea faamoemoe e pei ona fofola atu e Sagala le address tatou te malaga atu ai i le po lea o le Aso Toonai. Tatou miomio ai o i lena foi ogalalolagi tou te iloa ai le mea tau o torrents, ia po o le a foi lea le city o ai foi o Torrance. Ia o nai manatu na ua toe ni nai minute ia na uma foi lea o le tatou faasausauga i lenei aso, leaga e i ai nai tuatuanoa o le matou ualesi faasalalau i lenei afiafi. Ae ia manuia tele Samoa lau faasausauga. Ia ae manatua le Asia lea, Asia ma le kulimi lea e faaaoga i ou siufofoga ma lou tino aua gasegase na e te faalogoina. Ma le faaaloalo. Ia, malo, faafetai. Ia, o le faasilasilaga mulimuli o le tatou mafutaga i le aso, ua silasila mai o le tatou pepa sei lea mo le mamalu o le tatou atunuu o i latou uma o taulimaina ma tauaaoina le pepa o lenei sei. Ia, o le afiafi nei, ia, i le fonotaga a le community, ia, o lo o faapea ona faamaopoopoina ai pepa o lea sei, ia, ona o fuafuaga e pei ona faagasoloina pea, aemaise foi o le tapena atu o tatou, ia, mo le isi foi taligamalo sosoo mai a le tatou atunuu e pei o le au a le tatou atunuu o foufou mai. Mea lea, mo outou uma o i ai pepa o le tatou sei, faamolemole e lelei ona fesootai mai, ia, ua amatalia i le afiafi nei ona faamaopoopo, ia, aua le popole afai ua le o gafatia le tulaga o le faatauina o lau pepa, ia, manu o le maua si vaiaso, ia, e mafai ai ona fesoasoani atu le tatou community, ia, i le faamaeaina o pepa ia aua foi le faamoemoe o lo o lupe e pei ona atofaina ai. Mea lea tautuana le tatou pepa sei lea, lelei faailoga e 8, muamua, 1000, 2, 800, 3, 600, 4, 600, 6, 5, 500, 6, 500, 7, 500, ia ma le faailoga 8, 500. Aua ne i galo ia te oe, ia le faailoga matagofie o lea foi sei tele, ia o le a alo i ai le tatou, aua ne i galo e faatinoina lava i luga o le tatou leitio, i le Facebook channel and YouTube channel, ia le tatou sei e pei ona fuafuaina nei. Le isi faasalalauga mulimuli lea, ia manatua foi ia se tasi foi o pisinisi, ia se tasi o tamalii o le tatou atunuu o le First Financial Security, ia o lo o i lalo o le taitaiga ma le aiga le pule, ia o le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua, ia ma le aiga, aua ne i galo ia te oe le faatalatalanoaina o lea insurance i ona itu matagofie ma le taua tele mo tatou tagata valaau ia Mataafa Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4732, 971 303 4732. Mo le mamalu o le atunuu e fiafia lava i le tatou vai o le asia ma le kulimi, ia o lena ua outou silafia numera ia ma i latou e valaau i ai ia ma fesootai ai aua ia ia fuafuaga uma mo le soifua maloloina o le tatou atunuu e ala lea i le asia ma le kulimi a le asia, ia pe a moomia valaau numera na e pei ona taua atu. E gata i lea, o le tulaga o le tatou vaega i le afiafi nei, aua ne i galo le tatou fonotaga, ia o le itula e 6 i le afiafi nei, tatou te feiloai ai i le tatou nofoaga fono, ia i totonu o le aai o Long Beach lava i le tulimanu o le Bellflower, ia ma City of Lakewood. Ia, i le tulimanu o Bellflower ma South, ia o lena e i ai le faleaiga lena o le Danish, ia tatou feiloai ai nei i le afiafi i le itula e 6, tala mai aao, ia talia mai so o se tasi, ia tatou te soalaupule ai i le tapenaga o le tatou faamoemoe faaiu o lenei vaiaso. Ia ma le faaaloalo tele, aua foi ne i galo, e leai se tatou polokalama sa masani ona sosoo atu nei o le tautai ae mapu mai feau ma galuega ma tiute o lenei aso, ia e pei ona faatautai ai e le susuga i le Taulapapa, ia ua le faataunuuina ona o nisi o fuafuaga tatau e pei ona outou faafofoga i ai i faasilasilaga ua maea atu nei ona faia. Ae mo le mamalu o le tatou atunuu ua mafuta mai i lenei aso, momoli atu le agaga faafetai. Tau ia ina ia alofa le Atua e molioo lo outou soifua ma so tatou ola i lena foi vaiaso o lumanai, ia tatou toe maua foi feiloaiga ma toe faagasolo lelei polokalama masani a le tatou auaunaga ma le leitio, ia e pei ona masani ai i vaiaso taitasi. Ae mo le afiafi nei, ia ua manatu ia o le a tatou lafo ia le taula i malolo, ia ma tatou mapu i nuu lelei, ia faasoifuaina lo outou paia ma lo outou mamalu, foi mai foi se upu ua paopapaina i la outou faafofoga ma le tautamalii ia maua ma si ou tama matua nei, ia e ui magalo ma vaivai ia i lou alofa ma lou titi faitama Samoa. O le matou tala lea i lenei afiafi, ia soifua ma ia manuia lau faafofogaaga Samoa. E le sau. Sui o. Samoa, aua ne i toe polo.